Tuni nikho hi adihtah lai jeh chun May 3rd, Separation Day, a day of separation from Meitei community. Ipu ipa te ho toh, ipi ipu te ho toh, Meitei te ana chengkhom uva, jol le gol a mangai ipi ipi gamtin ana bol uva, ana kijol nau nikho ho chu Meitei ten abol tan uva, chugo keu hilouva, Sanjenthong Treaty, Moirang Treaty kiti ho jong asat tan jeng uva, ikimumu nauva, ikithat uva, condolence service inei nauva jong sei tauvin, ichanu it lai lai, isopi u inao numei ho, sagoh kivang, phailei java kikai a, lamlen a kikai a, anung ama avetna hile ahuh ding mi khat na khat jong aumlou chu iti lainat um ahitam. Pasal ho jong amo thao jong hilou. Thala hi ma kithat chu pasal hina khat ahi. Kivoli a, chujouva akhut kisat tan a, akhut thingphung a kikilbeh a, thinglong kai a, mihem long kikai. Hoilai leiset a imu kha u. Chutobang nikho iman niu ahi jeh in, lainat aum lheh jengin, hichea victim ana hi, inam gal jeh uva thina ana to, inam gal jeh uva hahsatna ana to, geldohna nikho inei u toh kilhon a, Committee on Tribal Unity lamkai hon, victim family ho, voujang natpina, melchihna a pon neocha cha hijongle inam pon aga pe uva, chuteng le India ten zalen gal ina sat u, Netaji Subhash Chandra Bose nung ijui uva, Azad Hind Fauj a ipu te ho mi ijat ham khat 120 ti lah vel a 82 vel hi Indian freedom fighter ana hi u ahi. Hiche jabolna a jong CoTU lamkai hon inam pon u neocha cha hijongle jabolna vetsahna iga pe u chu kipa um kasa lheh jengin. Ipi chu hijongle, tuni nikho a hi, hikoma ikikhop bangbang uva hi Saikul a jong kikhopna um ahin, chuteng le Kuki Inpi Tengnoupal, KIT makaina District Headquarter a jong, tuphat tah a amahon jong hiche nikho aman u ahi. Chubana Hill Tribal Council Moreh a jong, tuni nikho a iman tobang bang uva hi, tua hi program achelhah jing lai ahi. Chugo hilouvin Chandel District Headquarter a jong, Chandel District a um inam mite hovin Separation Day, Meitei toh ikikhen nikho hi loupi tah a aman peh u ahin. Chuteng le Churachandpur District a jong ITLF teng le KIC, Kuki Inpi Churachandpur makaina, Kuki Zo Council President pu jong tua hi ahoulim pet hi maithei or chomkhat jou hi maithei. Kasei nom chu district muntin a mang jong leu hen main function hi Churachandpur Lamka a hi kimang ahi ti jong hi tunia hung kikhom nu le pa te, loi le gol ho, haosa upa nabonchauva vanga kaga phondoh nom ahin. Sadar Hills a jong hi koma iman bang u hin, South West Sadar Hills Veitum Khullen a tutu hi program achelhah jing lai ahi. Chugo hilouvin, Jiribam, Noney, Tamenglong a jong hitobang Separation Day hi aman peh u ahi ti ahung kikhom ho jouse anga kahin phondoh toh kilhonin, Kuki Inpi Manipur President hina le Kuki Zo Governing Council Coordinator hina a hung kikhom, nu le pa te, haosa upa, kiloikhomna jat chom chom a lamkai, stage, dais le malama um ho jouse nabonchauvin kangailutnau le kajanau vetsahna kakhut jet lam kahin dom in ahi. Kanam mite ho, Kuki Inpi hin ipi abol ham, imu uva ham, apoh jou lou le angah jeng uva phalou ham, ti ho hi WhatsApp a niseh tobang in akimu. Khat beh hin lel tauvin tin, nikho khat beh gapoh hung e ti hi um le pha ding dan ahi. Gapoh hung a lah chun, bol ding, toh ding, tham ding eikihil a, adim adoh ahi jengin. Hijongle, eihil thei u mi ijat ham khat inam sung uva inei nalai jeh uvin kipah mai diu hite. Kuki Inpi in ipi abol ham ti themcha khat kasei nom in. Inpi kiti hi traditional government. Khoa ikipoh khu haosapu umin, haosa bana seimang, pachong, lhangsam, thisu, thipu, thempu, ijakai ibol un, amaho chu government hi va chu. Vaihom kiti hi mipin aphatsah louva ahile vaihom a kipang thei lou. Hitobanga chu Kuki Inpi Manipur jong hi traditional government khat ahin, ichonnau ikhannau dungjuiya chu kivaipohna neite ahiuvin, mi a apa a lalou, British vannoithang te a jong lalou, India te a jong lalou, koia jong lachom louva kitup tah a kivaipoh a, athi longman banman ahilou le lutong bantong geiya thu seilhahna neiya, Government of India go hilou British government in jong Kukite thutan chu avetna ahile, adihna hi, sihnei langnei na beihela, athi jong thilong thu jong asei chai thei uva, lutong bantong ho jong asei chai thei u hi, nam kidangte tah ahiuve, eina tiu ahi. Hitobang chun kivaipohna ina neiuvin ahivangin deibang tah in ache thei pon. Kuki Inpi Manipur tua term pa a lamkai ho hung kilhendoh jou hin akitou khomin, houbung lang hihen lang society organization dang dang hijongle sum le pai a akitup lou le natoh machal thei lou ahi jeh in Finance Department hi nasatah in kagel khom uvin, Indian Revenue Service a retire, IRS retire Pu DP Haokip chu chairman a kipansah a, Kuki Inpi kimanchahna lut sum le pai ho hi state sung go hilouvin, national level a, international level chan geiya sum le pai sutoh dongtoh semtup ma kingansi ama le team ho toh. Hicheng ho chun finance lang hi mopoh tuni chan geiya poh jing nalai ahi. Chuban chun hitobang gal hung um ding hi ihepon. Honorable MLA Minister hon jong hitobang hi hung um teng le Kuki Zo chate hi iti kijopmat diu ham, lampi kisem phat angai ti hi ana kigeldoh pon. Mong selin i um uvin, ahin gal hung so phat in suhna ding helouvin bang su, bang bit su i bang jing ta. Hijeh chun Kuki Inpi Manipur in kitou khom kit in, eiho i jo diu. Tua jong i jo. Eiho hatna vangset helin Pathen in eikithopi uva, imauva thal asang asang government armory a kona lahdoh ho, meichang alak alak a kichoi vang uva chu, eiho semthu jang, ipi tiu ham, kumpi adang dang ho, i kisemthu ho uva hi, gal hi, hi kisat thei u ahi. Hijeh chun, i lamlhah nau aboi tah jeh hin, road transport and communication hi, i kisem phat lou uva khoh tai tin, akisem in, sum le pai finance department hon ahol ho, akisukhom in, Kanggui le hilang kijopmat nau. Chuteng le, Kanggui le Lamka kati. Lamka to Tengnoupal, Lamka to Moreh, Lamka to Chandel. Chuteng le eiho a kona hilanga hi, Ukhrul lang, chuteng le Tengnoupal lang kijotmatna ho jouse hi, idei bang tah in black topping kibol jou hih lai jongle, Road Transport and Communication ho makaina ahi, ijat ham chan hi gari ilhai le thei uva, ikijotto thei uva, hahsat gentheina a ikihuto thei uva, adeh a lou lah a eiho them jong ikipehto thei nau hi, Kuki Inpi department khat a kihong Road Transport and Communication ho mopohna chu lolhinna inei u ahi. Tuni nilah uva um hih jongleu, Road Transport Communication lamkai a pang ho chunga kipa thu iphong u ahi. Abana hin Trade and Commerce Department a kihong kit in, neh le chah ahah behseh jeh hin konkhat in 50 man chu 100 in ajoh in, abang in 110, 20 in ajoh in, igenthei nau akibe jep, akibe jep jeng in, hijeh chun Trade and Commerce ho hin one day market abol un. Aman lhom penpen a mipi hon akichoh thei diuvin agong un. Hapta khat a khatvei vei. Jan hi a chu Churachandpur a bol kit in, tuni Separation Day iman diu jeh a chu jan hi a chu abol u ahi. Hiche go chu hilouvin Vangai Chungpao, Jiribam a kona train hung pa khu, Vangai Chungpao a khu station um ahin, hikom a khun Trade and Commerce ten godown khat akisai. Thil hung kipocha khu stock kibol e. Chua kona kin pokina Joujang teng a khu in kisa kit na va chu stock kibol kit. Chuteng le Zalenphai a khu marketing shed khat kisem kit na, aban kit na Churachandpur Bijang a khu kibol kit na. Neh le chah hahsa apoimo domdom ho, anchang chilhum malcha hihen lang adang dang hijongle chu ho sese hi Trade and Commerce hon nasatah a aboipi uva tuni chan a hi gam ijat ham khat hilang tilou, National Highway in ahop lou mun hep khat hi Trade and Commerce ho thahatna a tuni chan a hi lol a jon thei u ahi ti jong iga phondoh nom u hihen lang. Youth Affairs jong akisem kit in, Youth Affairs ho hin nasatah in ipi ipi ham bol thei chan chu abol uvin, Churachandpur a khun nasatah in function ahi. Amaho jong hi pachat um tah ahiuve. Home Department akihong kit in, Home Department a hi isopi u Aimol ho khat kipansah ahin. Gal atol jeh hin akijam cheh phat in ama jong hi adei bangin Akhel Aimol kiti Vice President in charge Home kipohsah ahin. Atahsa tah um hih jongle, ama toh link up kibol a, student organization lang hihen lang, social welfare lang hijongle, mopohna pu ho toh tie up a kibol in, Home Department jong hi ginchat sanga phajo in akisem jing in ahi. Custom and Culture lang hi iboipi jing uvin, Pu Lhunkholal le Pu Thunthang Mate in i culture u jong hi min eija nau hi i culture jeh u ahi. Sappao natho them jeh, Hindi natho them jeh, suit le tie a nakivon jeh a min naja ahipon, na culture a min naja ahi. Young generation of today should not devalue the old culture. Tulai khangthah ten i nam chonnau, i nam khannau hi ija bol lou uva ahile, mi lah a popularity imacha inei lou diu. Vetsahnan British te hi lengnu aumin, British Parliament in ipi seilha hen lang ipi pass bol jongle achaina chu lengnun sign abol ngai hi chu. Tuna thitan Queen Elizabeth lengnu chun Parliament in asei chu pha kasai atile bou hi ding hi chu. Leiset chunga kivaipohna tamtah um vanga British te kivaipohna aloupina hi ipi jeh ham tile chondan khandan phatecha anit u hi chu. Lengnun soi abol phatna chu pung kivo a, lengnun Parliament in asei pass abol pa chu soi abol tai tia kipatna chu agam sunga chu hiche chu che ahi. Chutobanga chu Kuki chate, Kuki Zo chaten tuni chan geiya hi mi lah a iloupina diu le Pathen jabol ichan theina diu, Pathen in eiphungvuh theina diuva chu I nam chonnau hi, phatecha uphold i bol diu hi athupi pen ahi. Hichun, i chonnauva, kichen golva, iti kibol a ham ti ho, adang dang apoimo ho chu, Custom and Culture Chairman le Secretary in WhatsApp a jong ahin so jiuvin, lekhabu neocha cha jong print abol un, i dam uva ahile, Annual Assembly a kibol ding chu ho jong hi printed copy a kin hom ding ahi. Rehabilitation and Resettlement Department a kihong kit in, galjam jeh a in kinungle thei talou, gamla gol a kichoh jou lou, i lo diu ham ti hi, nasatah in gelkhomna kinei jin. Resettlement Rehabilitation Department chun tutu hin in 2000, 3000 chenna thei ding Chikim khopi khat akisem in, chuchu Chandel gamsung ahi. Chuti ti, tilou jong chun adang dang Sadar Hills a jong, chulang, Bongbal Khullen lang ahin, Salam Patong lang ahin, Kamuching lang ahin, chuchu District Inpi, Pu Thangminlin le aloi ho in, hiche lam chu amahon detail tah in hejo uvin tin. Department of Rehabilitation Resettlement hin, tuni chan geiya hi, chenna ding, gehna ding helouva galjam ho chentup theina ding mun hi akibuipi jingin ahi. Adeh den Chandel gamsunga chu in 2000 tobang sahna ding mun haosa sagi in gam donate abol uvin, DC office a kichen, agreement sign akibol in, cheng khat cheng ni beh akilah louva ahile, acheng ho hi lungmong lou diu ahi ti jeh uvin in khat a 30,000 fix akibolpeh in, chuchu ichan apha tauvam, tu kahung doh masang jep chun in 700, 800 lang ading tai tiuvin. Hiche jong chu Rehabilitation and Resettlement Department of KIM min abuipi ahi ti jong kahin sei hi hen lang. Department of Planning jong inei uvin, Department of Health and Family Welfare jong inei uvin, Churachandpur a Chancel Hospital khu Kuki Inpi Manipur in run abol ahi. Detail kisei le sauvin tin, chugo hilouvin Political Affairs Department jong akibol in, amahon jong nasatah in, eiho kikah lah jenga jong hi pao chom chom, pao bah iti dan, neocha cha ikikhen jeh u hin, akah lah a koi tobang lunggel hoimo asutoh ding le seitoh ding hin Political Affairs Department Kuki Inpi noiya akiform in amaho chun chuho lam chu abuipiu ahi. Hiche chu Kuki Inpi branch umdan le kivaihom dan themkhat kaga sei hi hen lang. Chuchung puma chun tuni hin i program uva eiho langa vang hin apang pon. Lamka lang chu veleu chun jangna dopna program Kuki Women Organization for Human Rights makaina six phase gupvei channa, mitlhi thehna, jangna dopna. Konkhat chun jangna dopna kiti teng hile, ipi ham, ex gratia, lomman banman kipe dan a gel loi jong aumin. Interpret ibol dan u hi dihlou ahi. Lomman min ape teng le athah pan ape hin, tunia jangna dopna sum ipeu hi, kei tha hita ipeu ahipon, apu le nadop huna, apu le napu huna, agimnau gim huna, ajangna dopna chu kithopina dangka lakh khat ipeuva, memento khat toh ipeuva, nampon khat toh isilpiu. Tunia hi kilom tah mi 22 apeh kit diu ahi. Tuchan hin mi 127. Mi khat a lakh khat ipeh ahile, crore khat le lakh 27 hi inam sung uva thina manna toh ho, gentheina toh ho, apoh lel poh huna a, eihon natahsa chun practically in ipoh hu jou pouvin. Hiche a chu agim genthei thohnau le apoh lel poh huna vetsahna chu jangna dopna dangka lakh khat toh, memento khat toh, nampon khat ipeu ahin, 127 channa tunia hi pedoh diu ahi. Kasei bang chun hin vel repeat kit leng, lakh 127, 1 crore 27 lakhs. Hiche hi nute hon kiphal tah a mitlhi long puma, khutsip anchang i don tabang uva kon, dangka 100 hi kei la gal a ka kon jou pon, ka sopi ka u ka nao ngaitah hon ahin ko lhau ahin, amaho ding chun ka to lou ko ahi tia, ahin to khom a 100 khat chu i gop khom uva, Kuki Women Union toh, Kuki Women Organization for Human Rights, hiche teni chu kitho khom a, Kuki Inpi Assembly ningkum kum masa a, Churachandpur a i nei uva chu, jangna dopna program hi kipodoh a, Assembly in chu hi Kuki Inpi project hihen, kiti a pha kisa kibol ahi. Ka het khel lou le nommo vang sa pou hitin, eiho Sadar Hills lang hi, jangna dopna nute ho contribution hi, ginchat sanga lhasam hiu dan in thu ka jan. I lainat hu nau chu beilou ding ahin, i pohnat nau thakhat cheh ding ahin, a system kitup thei lou ham, a donkhomna ding kitup thei lou ham, a pelutna ding kitup thei lou ham khat hi, hi mai thei tah in ka gel in. Kuki Women Union ho hin, Kuki Women Organization for Human Rights na kitho khom uva, hiche streamline khat na bol uva, jangna dopna hi Kuki Inpi Assembly in pass abol a, project khat na um ahi jeh in, i nam mite ho thina toh ho gentheina kithopi jom jing ding in, nute ho adeh ding kahin penpi na ahi. Chubana chun Kuki Inpi nasatah a kiboipi kit khat chu houbung khat na kigop khom ding. Tahsan khat ahi tiuva, Pathen khat ahi tiuva, iti dan a hi dan a hi kihop khen u ham. Hiche Kuki Inpi in nasatah in pohnatna kinei jin houbung khat na kiloikhom diu ahi. Henge asung lang chu kidong hen lang le denomination ipi pi ahilou doctrine kitoh kitoh lou thil tamtah chu um nante. I thoh gentheina ho kive in, i chen genthei dan ho kive in, i houkhom dan ho kive in. Ahile, houbung a chu i kipunkhom thei lou uva ahile, hoilai tah a hi ba i kipunkhom diu ham. Phung thu i sei lou le, lengmang soh jeng un, nam thu i sei lou le, mun khat langa lhai lha kit uvin. Hou thu i sei lou le, i pangkhom thei pouvin. Ti chu ngol belbul tah i ti dam, sing thei lou tah i ti dam. Houbung chu khat a kiloikhom chu thil dih pen hi ding ahi ti chu nasatah in pressure akibol in, Kuki Christian Leaders Fellowship ho nasatah in pressure akipen, Pathen lungset in, tila chu KCLF a hi apang loi, apang lou loi i um chet chun hile kilom. Tuhin, as per latest report dungjuiya chu, KCLF a hi houbung jouse hi pan alah dan in akihe, Pathen thangvah um in ahi. Seminary ho jong kakihou dan uva chu, Bible a doctorate la jong ijat ham khat i um tauvin, mihil thei jong ijat ham khat i um tauvin, Bible Seminary, Bible College, Theological College, atum atum a pai pai a i bol uva, lolhing lou tah a um sangin kigom khom un lang, theology langa seminary bol thei ahi, doctorate chan gei bol a thei ding ho chu pan nalah diuvin, phan ding ti chu ngehna kinei jin, ichan ham khat chun tuchan hin, Bible lama hetgil anei hon consent anop nau eipeh uvin jong chu kipa um tah ahin, chu go hilouvin tukum a hi thei da hi mo dam, latest a kakihou nauva chu tukum sunga hi Christian hi jouse, koi denomination umlou, Sunday school lekhabu vang hi khat choikhom ding, atum apai a kisem hilou ding. Sunday school lekhabu hi Kuki Christian Leaders Fellowship ho makaina chu ahin sem uva, houbung jousen kibang cheh a inei khom thei diu jong chu gong u hite ti jong chu kisei jin, jong chu pipeline a um ahi ti jong kahin phon hi ahin na. Chubana COCOMI kiti ho, Committee on Integrity of Manipur ati u ham, Manipur Integrity. COCOMI ho hin Kuki Zo chate chunga hi gal declare abol u. Thagam ding ahi. Kuki hatlou, Kuki hatlou, kill all the Kukis from the valley. Ati uva slogan Imphal a asap u chu la. Isuhmil lou diu katahsan in ahi. Kuki jouse pon in that un, that un. Mi khat pa jong chu hoilai ham achena aman uva, apuilut uva, phai sunga khu alhau uva. Chelo, chelo, chelo. Jamin, nahinna dingin ati uva. Uripok la, Meitei khut la tah a khu mi khat akilha a, kijamsah chu hoilanga suh ding. Vet le lou mai. Ka nam mite ho. Hiti khop hela chu, lungsetna be hela, Kuki jouse that un tia COCOMI in thuphon anei. Hiche nikho hi iti nia kisumil ding ham? Ministry of Home Affairs toh April tarik 5 nia Delhi a kakihou u chun, keiho Kuki Zo chate chunga gal declare bol a chu COCOMI ho ahin. COCOMI ho jaona louva chu ipi phatchomna hi kihou diu ham ti chu asei kei kahi. Kitha be ding deina thu ahipon, a gal declare bolte jaolou hela chu ipi chu kisei ding ham? Chuteng le hilanga inam mite uvin cheuvin langa sei ganom un nang soi gabol un tia neisol u ahipon. Point gup ahin podoh uva, hichea hi nanom uva ahile, soi da kai diu, atiuvin. Next room a hi, cameraman ho cha camera ikoi uva lim la ho tabanga hi, ready made na cameraman ho chu um u. Press conference bol dinga chu ready made na um u. Kakichai chai u le, first time Kuki Zo community le Meitei ho atoukhom uvin, chamna thu asei uvin, point gup ma kinoptona anei tauve, atiuva, press conference a chu aphon diu, hiche paper bama chu Union Home Minister pa Parliament tou lai hin agapeh diu, Parliament sunga hi Home Minister pan, for the first time in India, hitobang Meitei te le Kuki Zo chate kithat kimana umte chu katoukhomsah in, kakihoukhomsah in, point gup ma kinoptona nei tauve hung kiti ding, champion la ding kigo hiuva chu. Hilanga la imacha lunglhaina, kinoptona imacha umlou lai. Ikimumuna kithat nalai. Phai kiche theilou amaho jong gu gala, hiche lai lampi a hung ngal lou uva, open tah a hung lou. Jan hi jong la chun tohnan jong anei uvin. Alu la Meitei khat ajao ve ti. Adan chu alu kipohna la chu hung kisel hile kilom e. Ipi la, a chu hiche Keithelmanbi khu koma ba khu hung accident a. Alu la chu mihing chu hung vahdoh ham kei. Kasei lona pen chu ikingaidam lou ve. Force integration. Nungah khat le gollhang khat chu kilungsetna ahile, amani kingailutna pa chu dettah hiding ahi. Force a kingaisah chu thou lou ding. Force separation jong hithei lou ding. Force integration jong hithei lou ding. Emotional integration umlou hela chu iti kingaidam ding ham? Hichea chu kakihounauva chu AK Mishra koma chu namin kaga mo pha in, eingaidam hen lang. Keihon kangaichat pen u chu justice, thudih chu neimusah un. Ipi mona kanei uva kacha kanaote ho, kanumei ho kisuse a, kithatna kimana, kachate ho, kapate ho, kaute ho, kanaote ho, alol kiban tana, thopala luchang kite a, akhot thingphung toh kikilbe a, thinglong kai a kikai a kibol ho hi justice deliver bol masa uvin lang, then only. Ipi hile, paper chunga nasut jouseu chu kanomsoh kei vang kati pouvin, we will go one by one. Discuss ibol thei u ahi. Hiche um masang sea chu iti dan a keihon hiche a paper a sign kabol thei diu ham? Alunghang in kahung kile niuvin KBC hall a kasei tan. Nangho hin lamkai din jong fit nahipouvin ti geiya khu eibol tau chu. Threaten eibol u toh. Dhap eibol u toh. Achaina chu kakimohset khen diu. Hung le kihung doh thei lou, tou le kitou den thei talou, jum jong um a. Pathen in eipeh ahi kati e. Sei ding, kavei langa Pu Henlinthang, Thanglen in, Pu Jangthang in jong themkhat beh achai na sei tamo, kajetna Pu Vumson Naolat, Zomi Council Chairman pan themkhat beh sei tamo, asei ding jong kihe talou chu. Kinoisena lut uva. Ima igel lou. North East pumpi boina hijat deal kibol a. Hiche holoi hi ipi thupi tah ham tia jong igel lou hi mai thei. Last a chun kagel a numo kasan. A.K. Mishra ji, eiho hi senior citizen of the country ihi tauvin. First approach a chu i fail tauva hijongle second time ice break bolna dinga chu attempt bol kit. Third time, fourth time attempt bol ngai hilou ham. Ibola hasty, gangtah chu nadei chu lhun lou ahile, kiphinna bol jing ti vang chu, chu mature ahipoi. Kamo ti chu, thip be chu. Achu kahung kikhen uve. Kan ko teo, kasei lou le chu thil dang ahipon. COCOMI hon, tarik 3 ni gal hung pindoh ni hi. Athuphon u gal declare abol u nukha jongle, akipatna hi 3rd May a chu gal eibol u man ka. Eiho dinga itia thusim a mang talou ding chu 3rd May kiti hi Meitei te le Kuki Zo chate kikhen nikho chu ahi. Hiche hi eiho inop uva ibol u ahipon. Amahon eibol u ahin. Population transfer, ami apum phenga transfer kibol jinga thinglhang gam igam u ihin jot u chu thil nom ham, leiset chunga tabang um khalou ahi. Hijeh chun hitabang lungput nei ho toh hin ipi le ichen khom kit talou diu jeh a chu ipi kivaihomna chu i um diu ham, hitabang kivaihomna chu idei u ham, ipi chu i target, i goal chu hoilai ham ti chu isei khom uvin. Hiche chu Kuki Inpi, ahilouleh Kuki Zo Council in asei masangin Honorable MLA Minister ni inei uvin, May tarik 12 ni chun Guwahati a Kuki Inpi toh toukhomna kinei jin, hiche nikho a decision kila chu separate administration. Atumin kivaihomna nei taute. Ajeh chu Meitei ho toh i umkhom lai chan uva hi Kuki Zo Council kisemdoh masang peh a ina kivop khom dan u, aphatchom louna ho chu banbanin study hung kibol in. Eiho go hilouvin tribal as a whole, apumpi a hi kivaipoh tuma hi i umlou uva ahile, i phatchom lou diu ahi. Article 371C a chu ipi kisei ham, Hill Area Committee ki um ding. Hill Area Committee chun 13 subjects anei ding, department 13 anei ding. Vice Chairman kilheng ding, Chairman kilheng ding. Chairman chu equivalent to Hill Chief Minister. Ahilouva ahile, Vice Chairman chu is equal to Deputy Hill Chief Minister. Tabang thaneina chu eina peh uva. Ahivanga chuchu laiya vaihom CM kahepoi, Cabinet ho chun, hiche District Council Act noiya themkhat thaneina eipeh u khu lunglhai dinga eihisah u. Hill Area Committee a Chairman jong chu Cabinet Minister mulou ho chu amaho lunglhaina dinga kipe dan post a ana koi uva igel u ahi. Adihtah chu kivaipohna tumin anei masat pen u chu thinglhang state hi, ipi ham, statehood amu ding phat na, Meitei ho iti kivaipoh uva, thinglhang mi iti kivaipoh ding ham. Alhom ho la ching pouvin, them la them pouvin, ahetnau la lhasam un, sum le pai lama la genthei un, hichun kivaipohna tum khat akipeh a, agam u hi protection akipeh peh lou va ahile, atamjo ten kichep dan nei diu ahi ati, ati uva. V. V. Giri, President ahi laiya 1972 a chu sign ana bol a Hill Area Committee ana kiti. Hiche lang chu sei leu sam intin, hiche seida kikhom jong chu ihipouvin. Tua hi Kuki Zo Council aumin, ama chunga chun Kuki Zo Governing Council kiti khat aum kit in. Kuki Zo Governing Council a hi tribe ma president jouse pang ding, additional member ni jong pan be ding. Thinglhang a district wise a organization a president jouse pang ding, tengle additional member ni pan be ding. Hiche meeting chu agangthei pen a bol a, tua hi tentative ma fix kibol hi Churachandpur a tarik 7 or 8 le Kuki Zo Governing Council meeting um ding, akichai tengle Honorable MLA sese toh, chutengle suspension of operation a um KNO UPF toh toukhom a, maban hi iti chal diu ham, iti kalson diu ham, ti hi seikhom ding, ti akigel in, ijema tile tarik 7 or 8 le Churachandpur a hin iti ham, ti chu kigel in. Hiche lam ijotna diuva hin Doctor Seilin, KNO spokesperson pa chun, thuseina khat ti hi chamna hi pen ding ahi. I kikhen himhim u hi. Meitei toh chengkhom kit talou dinga decision i lah uva, i kikhen pau hi, hiche hi chamna dihtah hi ding ahi. Kichohpol belbul a, khatvei le lunglhai khom le mangai tao bol a, akhoh tengle lol kitan te bang chu, i toh kit ni le kichai diu. A faithless friend who believes in him twice lays all on that ati. Tahsan theilou mi khat, avel a tahsan kit chu, inkal kichoina go hilou a, hinkho a ijakai manthahna ahi, ati bang chun, Meitei te toh hin, avel a i chenkhom kit talou diu, May tarik 3 hi i kikhen nikho hi ahin, May tarik 12 chu MLA hon Article 239A, Union Territory with Legislature Power, ti chu demand in abol ahi. Ti chu avel vel in kisei khom in, Mizoram a jong kihouna kinei in, aban ban in kihung in. Tuni chan a hi, Pathen mapuina a hichan hi in pha ahi ta. Tuna kikhopna uva jong hi, ipi hi sei diu ham, i kipapana diu, a umlou pou chu i sei uva, i khut i beh diu ham, ka nom pon ahi. Adih bou i sei diu, amavang hangsan tah a, aban hi i dalhah uva ahile, gamdang um talou, mi gam a na lut kit le ta. Ta i umnau hi i gam uva i um u ahi. I gam a ki um a cha jong i lung alhai louna lai a, i kichatna lai a ahile, hoilai a i um diu tam kan kote. I thi u jong le cha i thi diu, i hin u jong le cha i hin diu. Hiche gam hi i dalhah thei lou diu. Koi hung hen lang, kut ipi se hen lang, top kap hen lang, bom kap hen lang, ipi kap jong le, i pu i pa gulupna gam hi, hiche lai hi ahi. Pu Prem Vaiphei in asei jin, Kukite thusim a kisei a le gun a kidalha thei poi. Tuilong, tuilang a kidalha thei poi, ati thusim chu i ve uvin. Pu Galngam nung, hoilai a kimun ti ho, a tui selna mun kiti ho jong i gam u ahi. Mi gam dan a i gel uva jam ding kon sa nema i mu uva le i gam u i huhdoh jou lou diu ahi. Tahchapa, tahchanu, ka gam a ka thi lou le, i ti uva. Separation Day on 3rd May. Hiche hi i lungthim a i sumang mil lou diu. Chuteng le, i del u, i demand u hi, Union Territory with Legislature Power under Article 239A, Indian Constitution noiya. Pha mu lou ding kidel ahipoi. Indian Constitution in aphal mu thei dinga um pa chu i del u ahi. Vetsahnan, Assam jong state hijat sagi get lang hung kihop masang uva chu, ahom king Assam khat bou na hi a chu la. Ta state sagi lang i nei tau hi la. Chu go hilouva Andhra Pradesh jong chu ami kibang hi chu. Ahivanga chu Telangana state khat semdoh lou khoh tai ti uva, Chandrasekhar Rao lamkaina kiphinna bol uva, Andhra Pradesh gam keh ni so a state ni so ding go hilouva, Andhra Pradesh te capital Hyderabad jeng jong chu keiho capital hi ding ahi ta chu uva, chang uva chu la. Eiho ipi chu um hiu ham? I hat uva le Imphal chu i capital u hi ding chu la. I lel uva, hilouva, Lamka ka hepoi, Kanggui ka hepoi, i dei dei ding chu i bol thei lou. Ima uva i bol diu hi, i hansan u le, Ichan diu thil gonsa aume. Imeisan uva ahile vang, imacha imu lou diu, ikichai diu ahi. Hijeh chun meisanna lhagao dalhau hitin, lunglut tah in pan lau hitin. Hangsan tah in Pathen songin pang leu hen. Tuni chan geiya eihin pui jing uva hing jing Pathen chun eima puipeh uvin tin. Galjona nei diu, jona ponlap idot diu ahi, ti kinem pumin, kanam mite ho temna kahin nei je. Mihem hina seikhel seival uma kingaidam u hitin, chomcha kaseina sunga pha manthei aum ahile Pathen in phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. Houlimna kichehtah ahin seipeh uva, Pu CH Ajang Khongsai, President, Kuki Inpi Manipur, ama chunga kipa thu kahin seijin. Ikipana vetsahnan mipi ho jousen ikhut u thum vei ga beng ute. Chuteng le usher hon ahin hetsah chu gari number MN06 LB 1791, MN06 LB 1791. Hiche hi lungset tah a itoldoh diuvin ahin hetsah uve. Chuteng le chunglang ivet le kihol lal aum thimthim tan, hijeh chun houlimna hin nei ding hon jong khatvei vei a chunglang lungset tah in eivetpeh diuvin kahin teme. Tuin houlimna nei dingin Pu Haokholen Kipgen, President, Sahilka, ama kahin kou e. Conduct nu chun chunglang ve thimthim un atin. Ahin, kasei nompi pen tah chu kakipah in. Israel chu Pathen in sun le meilhang a puija, jan le meikong a pui bang banga, tuni nikho hi Pathen in meilhang a eiumpi uve ti avetsah ahin, go jong chu lhalou ding ahin, i program ho nomtah a ichelhah diu ahi ti hi, i Pakai Jesu Christa mina ikihetsah u ahin. Ikino, kin jong sautah kasei lou ding ahi. Ahin among mong a, hitabang public meeting, teng le hitabang dinmun ho aum teng le, keiho sanga asei thei, intellectual amin, teng le Kuki Inpi ho lekha them amin, teng jong le, hitia chu social leader ho them tahtah amin, amaho seisah leu hen. Het jong het u ahi, asei diu vang dolkal ahi, amipite lah a jong aseidoh diu va chu pha ahin, hijeh chun, amaho seidoh jat chu eihon aseidoh jou lou diu ahin, hijongle, kutuin, haosa khat hina jal a, ngailutna jal a phat eipeh jeh uvin, amaho chunga kipa thu kasei jin ahi. Tuni hi ihet lou kasei lou ding ahin, ihet sasao kasei ding ahin. Ajeh igenthei tona ho thusim chomcha bou isei diu ahin. Igentheina ho isuhmil niu le, Pathen isuhmil tabang ding ahin, igentheina ho hi isuhmil lou diuva, chomcha cha kasei ding ahin. Tuni tarik 3 ni hi, May tarik 3 ni, 2023 ni hi, Jaikong pao a, ansa ho mopohna jal a, Tribal Solidarity March a dinga hi, kei mopo, kei thupe dungjui a, Jaikong pao peh a ho kakigol uva, ibe teu toh, lamkai sese hi, kahung kitol uva, DC chan geiya ho, lunglhaisel a jou ta DC a chu, memorandum kapelut u ahin, ahin damtah in hung kile in, damtah a hung kile na chun, janin pung 8 pung 9 don in kaga tho le, Motbung lhang kavet le, mei a mei akong tan, mi ho aeu lala tan, kei jong kachate kakou doh in, kagari kakipu in, Motbung chu kadal suh jeng a le, koimacha chu hou thei jong um talou, in jong phalbut um talou, Meitei ho jouse in chu ana kihal in, amaho jeh chun Kuki ho in jong tamtah ana kah in, hiti chun, hiti jan chu, eiho dinga, Motbung sehseh le mun jouse, phaitol jouse jong chu, kinona le kichatna hinkho chu ina man u ahitan, hiti jan chu mite pao a Separation Day, hiche chu, hiche jan chu, eiho dinga kana jan, hiche chu ana hin, hijeh chun ajing in, kache kit in, gamgi phai chu kaga phah le, mi a mi chu cham dei joi jeng, koi chu koi hitam jong kihelou, lamkai jong umlou, pipu jong umlou. Hiche lah tah a chun Kuki Inpi ho akikouvin, Lower Khingjang haosapu in a chun, hiche hi Kuki chate hi, hiti hi kium theilou ding ahi, kivaipohna neokhat isem diu ahi tin, committee ana kiform in. Hiche committee chu Pathen in tuni chan gei in sem len uvin, kum 2 chan gei a hin puipa Pathen chu kathangvah in ahi. Hiche hin kan kote ho, hiche committee a kon chun bol thei thei ahin bol un. Hijeh chun DG jong DG um talou, MLA jong MLA hitalou, escort ho jong escort jong panna bei, ameithal jong panna bei, mi gam a phaitol a mi gam a sohchang sanga khoh jo. Tachu hin kon man u hin, hiti chun hung kitol, hung tol uvin, ni ijat ham jouvin, ikitoldoh uvin, hiche mun a hin. MLA ho jong MLA na hinau aum thei talou jeh chun, MLA 10 ho jong ahung kikhom uvin, hijeh chun sei ding aum tapon, eihon separate administration ti tailou, alternative dang Kukite din aum tapoi ti jeh chun separate administration ahin boldoh uvin, political leader MLA ho chunga jong tunin kipa thu kaseijin, amaho jin SA in seidoh kit uvin, SA a kon hung kipan kit uvin, hiti chun hung kipan uvin, boundary map la thei thei la uvin, hijeh chun talk show nei ho jouse jong atoukhom uvin, hichea kon chun aban hung che uvin, achesa September la chu Government of India toh interlocutor ho toh Kukite hi UT nei thei ding ahi ti khat chu aching athem ho jouse intellectual alouva le, teng le lawyer ho, teng le MSA them tahtah ho chu ana vui uva, government toh chun ikijop cho uva, UT dinga chu Government of India Home Minister chu ina thotlut u ahitai. Hiche thotlut hi tuni hi isuhmil ji lou diuva nam mite ho koma kaseidoh ahi. Ajeh chu nikhat le hung kiphong ding ahi, nikhat le acha khun banga khong ding ahi. Ajeh chu Government of India toh ikinopto nau hithei ding ti kipelut hi Pathen alunglhai le tujan a hung kiphong thei, jing jong kum 5 jong kiphong thei ahi. Hijeh chun Pathen lunglam hi ipi ham ti chu ihet diu hi kadei nom in, kasei nom in, Israel jong chu lhomcha hi laiya chu gam Bible vela gam khat a kona gam khat a va le uva, ahivanga chu eiho banga hi chauhat te, chehat te hiuvin, ahivang Pathen in atundohsa mite chu mite ho khut a sut na koi pon, hiti chun avengtu min amaho jeh in leng ho jong agihsal in, amaho jeh in thunei vaipo ho jong a-engbol in, katundohsa teng le keiman kasem, kathemgao ho sumang hon tia huhdoh ahi chu. Hiche Pathen chun tunia Meitei ten tarik 3 jan a tha chigap ding eiti uva, Kangpokpi hi ni 15 sung kikah a hi kachai ding ahi ati vang uva chu, atha chai theilou Pathen chu inei jeh uva tuni hi ikivaihom thei u hin, hiche jeh in Pathen ithangvah u ahi. Amen. Hijeh chun tunin jong kasei nom chu ka inkote ho, tunin jong Pathen he utin, kilungkhat phot phot ute ti hi kasei nom in, hijeh chun kasei ji teng le ihetthem lou u ham, teng le ihetkhel ji u ham kahe ji pon, teng le Government of India toh ihinkho man ho jong hi itahsan lou diu ahi. Tulai hin igenthei nau hi themkhat ache jep, ache jep, ache jep le, lha hi themkhat ache jep, ache jep le, ima kimu hi ve ta, angai ngai hi diu hi chu, ti hi haosa upa ho, lekha them tahtah hon sei jiuvin, ka inkote ho, hiche lekha kiphon tokah se chu ikamchang uva jong ima hitapou ta ti hi mipi lah a sei lou diu ahi. Haman in Israel te chu Susa khopi sunga um sunga chu gam 127 a Israel te kithe cheh ho chu nikhat tha a tha chai ding ti chu. Ahivanga chu koi in ahuhdoh am? Mordecai le Esther ahuhdoh chu. Mordecai in thil jouse ahet jeh chun achanu Esther koma thu apen, Esther in Mordecai koma, Mordecai apanga koma, chuti ahile, Susa khopi sunga cheng Juda te chu alen aneo atam alhom in, kikhom kim soh kei un lang, khao ding pon kisil un lang, keima dingin taona nei man piuvin, kei le ka soh jong ka man ding ahi. Amavang, ni thum jou teng chule, lengpa dan in aphal lou jongle, leng inpi a ka lut ding ahin, kei ka thi jongle thi lo tange ti hi, Esther hi anampi a dia kipedoh tan ahi. Mordecai in abol bang bangin abol in, abol chai jou phat in Esther jong lengpa insunga lut tai. Lengpan amu mu chun, ven, lengnu, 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 alung lhai lheh tai. Gam na kei em, na mite dinga gam akeh khat na dinga ka pe ding ahi ti tai. Lengpa, gam jong chu ka dei mo poi. Amavang ka dei pen tah chu, jan an hon ing ka ting. Nang le Haman in, ka jan an hin hung nehpi hon ati chun, akipah behseh jengin, Haman chu gangchal a thu ape ahile, nilhah in jan an neh che hon in, akipah hon lheh jengin, Haman jong chu akipah lheh jengin, lengpa jong kipah lheh jengin, ahivangin lengpa kile le hin a imu thei tapoi. Imu lheh in jan khovah veng kipei in. Hiche gam sunga hi thilpha bol kihet um am? Koiham chonphat bol a kipe lou lai um am? Ti chu miho jouse adoh chun, anatong ho jouse adoh phat chun, Mordecai hi, lengpa, Mordecai toh phat hi, akipe hih lai e ati tan ahi. Iti kibol le phat ham mi kadong in tile. Haman jong chu Mordecai kithana ding permission la a kemphu hung lut pet ta chu hin. Haman akou lum, Haman, lengpa kipana ho hi iti bol ding ham atile. Haman in, kei tailou chu la lengpa kipana boldoh chu la hi po, um pon tin, kei lel lel chu kahi ding ahi, kakihe ne ati. E lengpa, nang kipana boldoh ho chu, lenggam sunga alen pen khat in, sil theng hen lang, na lal loupi von hen lang, na sakol kangtalai tousah hen lang, na lal lukhuh tou hen lang. Hiteng chule, hiche gam sunga hi lengpa lunglhaina boldoh ho chu, kipaman hiti hi kibol ding ahi tin sang. Ei, lengpan, Ahasuerus in, Haman koma, che loi in lang Mordecai khu sil theng in lang bol in tile, Mordecai kichai ta chu la. Ken kote ho na. Hilou. Tuna jong chu, i record ho jouse chu, i taonau Pathen in phasah le. Nikhat teng le, duty with zealousness tal, tahsan lal pote i mu diu ahi. I thina mosa tu, athona kile lou ding ahi. I kilungkhat phot phot diu ahi. Israel te jong chu Egypt mite toh kikhen a, Red Sea a galkai a chu separation hita chu. Ahivang Canaan gam lhun tokah seuva chu. Ven. Gammang noi jot chu la. Tui hah teng le Egypt angaichat uva. Adang achat teng le Egypt angaichat uva. Ahivanga Shur gammang a jong tui amu phat tui kha kit na. Mose agaosap uva. Mose in tui jong atuisah kit na. Ahivanga chu, ken kote ho. Tua hi, gammang chao thimpi jot nalai diu ahin, hiche hetthem diu ahi. Kei vangin, kadei pen tah chu, nangho koma jong sei kit ing kating, tulai in, social leader kati poi, politician kati poi. Nam a dinga kipedoh, teng le, lamkai kiti ho hin, amasan Bible hi ha sim phot kati. Ajeh chu Bible a hi kivaihomna lhingset, Bible a hi leng vaihomna lhingset, kivaipuna dimset ahin. Hijeh chun Bible helouvin, kei vang nam natoh thalkhat le ni nei man jong, nam in kakipedoh ding pou tin, hiho jouse sangin Bible heu tin, Pathen thu tah kitin, i nam sung hi, ipi tiu le Pathen chun, hiho jouse hi phatthei iboh diu ahin. Tunia jong hi kadei pen tah chu, kangaisang pen tah chu, Pathen in, i ati le, Haman chu, thina thei a chu, Mordecai thana ding Haman athi thei pa chu, i ati le thi thei ham ti hi, tuni, Esther le Mordecai abol banga chu ahi. Tunia hi i nam lamkai hon jong, Ei, ka nam mite ho, kei government of Home Minister, Home Minister toh kihou ding kahi, taona kangaichai ati hi kaja lou lai hi. Hijeh a chu tunia hi, i lamkai ho jong hin achen teng le, taona ngaichat ngai in, teng le, Israel lengnun taona athum banga chu, lamkai ho jong, lengpa toh, Bible toh kihou jong, taona i ngaichat diu hi. Ti hi tuni hi, kei kahina mong mong a chu, hitabang hinkho khat chu kahi a kasei hi, hijeh chun damsel utin, genthei tamtah ito nalai diu ahin, ti thi jong thi nalai diu ahin, i kilungkhat diu ahi. Tuni aching jong achingpa hina hin ko mangin mang utin, angol jong angol hina mang utin, khat thun khat nung utin, kisupport utin, kiseiset pailha utin, lungkhat tah in kijetho utin, tunia nampi ngailutna banga dimset a um bangin, tunung teng jongle abonchan dimset a um utin, i lamkai te ho thusei ngai utin, o khat in pao utin, lungkhat in thusei utin, ti hi achaina keiya kasei ahin, mihem hina chomcha kaseina, seikhel jongle kingaidam utin, isei ho jouse jong hi, eiho a dinga phachom le Pathen in phatthei boh peh untin, aphachom lou chu ama jongle, kan kote ho asin la pou te, igal nei u hi kichatna nei hi pou te, ajeh chu, Isaiah in kicha hih in, ijeh inem itile keiman kaumpi, thoi hih in, keima na Pathen kahi, keiman kahatsah ding, kagaljona khut jet lama kadop sanga, jona kapeh ding ahi ti hi, tuni hin meilhanga kon in imu thei uvin, itahsan diu ahi. Achaina, Pathen in phatthei boh tahen, kakipah e. Hello. Pu Haokhalen Kipgen, President SAHILCA ama kona, houlimna, chutah le tilkhouna eineipeh jiuvin ama chunga kipa thu sei jou lou isei uvin. Mipi ho jong hi ichim thim u hitam, ikitol le jing uvin. Stage lama kona hin vet nai le vet hoi jep hih in. Pathen lungset neichang uvin, gong aju pon, nisang asa pon. Hijeh chun nikho khat chasun, hiche kin inei nau ahin, thanom tah chan chai, achai chan geiya pang dingin avel in temna kanei kit in. Itounau jong hung sot thim tan, hijeh chun dinna ding khat ana bol u hitin. Roll call type khat ana bol u hitin. Area, area kona mi ijat tabang ihung kondoh uvem ti kihet theina dingin, itouna mun uva kona idindoh ding uvin. Amasapen in, Tuilang area ho, hoilai muna um uvem o khatvei ana ding u hite. Oh, lhingman bula pang dingin, khai pa. Nai jong le. Sangobung le Tapu a kona hung ho khatvei hin dinpeh kit uvo. Tuilungkon na. Henge, kipa ume. Aban le Kanggui sunga um ho sese khatvei hin dinpeh kit uvo. Kanggui area. Kipa ume, natam pen diu ham katin. Aban in Leikop area ho sese khatvei hin dinpeh kit uvo. Kipa ume, nei toupeh kit uvin lang, aban in Sapormeina kona, Sapormeina area a ho sese. Kipa ume, khatvei hin toupeh kit uvin lang. Aban in Motbung area a ho sese. Kipa ume, tun ibonchauvin khatvei ana ding khom u hitin, eiho le eiho kipachatna khut ina beh khom diu ahin, tunia hi khut behpeh lou, hithei lou, khat le ni um ahi jeh chun ibonchauvin, itouna uva kon khatvei hin ding u hite. Tunin amasapen a khut behna ineipeh diu hi, tuchan geiya kum ni, ni 730 chan geiya eihin lamkai uva, CoTU lamkai ho amaho pachatna ipeh u vetsahna in khut khatvei hamlahna ana beng khom u hite. Kipa ume, abana tunia dinga media partner ti ding tantin, eiho tunia ikin ho, chutah le idoi itup te ho, silai muna isei phong ho hi, vannoi mipi hetthei dinga hin sua, media partner inei u, CoTU Media ahin, Hills Moho ahin, TC Network, chujongle YouTubers jong inei uvin, amaho jouse a ding khut hahbeh na beng kit u hite le. Kipa um lheh jingin tunia hiche lai muna ikikhop thei uva, mi tamtah lungmong sel a, imakho diu hihen lang, ipi ding hijongle isei khom thei u, lungmong sel a ium theina u hi volunteer ho ahi jeh in, amaho chunga jong kipa thu isei uvin, chujongle amaho tilkhouna slogan jong ina sap kit ding uvin, temna kahin nei jin. Amaho ahat jing uva, ahan jing na ding uvin ken. Hat in lang katia le non hang jingin nanti ding thum vei sap diu ahi. Kiva tavang. Hat in lang. Hang jing un. Hat in lang. Hat in lang. Kakipah e, bonchauvin tou kit taute. Abanin, Thuchang line khat line ni kan simdoh nom in. Hiche hi ina geldoh kit ding u katahsan in. Phat themkhat chu ana che ta jongle, ina het diu katahsan in khatvei hin simlha inge. Ka nam mite, tukum beh Christmas nomtah in kiman ute, imakho kavet le athim e, ti hi igeldoh ding u katahsan in. Chuchu gal kipat masang ahin. Gal jou a chu line khat ahin sei kit in ama mama hin. Tukal Kukiten atuma kivaihomna ding chance kum 100 jou a jong umtalou ding ahi, ati ahin. Mipi ho jousen ihetsoh kei ding u tahsan um in. Khutbet a tho in Dr. Lamtinthang Haokip, social activist, ama hi stage lama houlimna nei dingin ana kou tau hite. Anung langa ho chun ijao nai mo? Lamlen langa ho. Khangthah ho. Hun hin nai mo? Chamkhai hop diu e. Jam ta. Jao dinga kilom. Lamkai pipu ho hin, ahung kikhom, Thomas Ground Jangtol letna hung khom, jil le veija, haosa upa, sopi u le nao, naboncha chung uva kipa thu kahin seijin, nangho jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Ani na in, hitobang phat asei dinga jong kilom lou, alhing jong hilou. Hijongleng, phat hoi, phat pha, kilem tah hin pe, jam tah kotu ho chunga kipa thu kahin seijin e. Athum channa in, Kum 2023 a, May nisim 3 a kona, thina hin toh, insung mi ho jouse, ka ngailutnau kahin phongin, tunia tahsa mel a imu lou ho, isopi u inao ho, jana jong kahin pen e. Tunia hi gam le nam thutah atahbeh mong mong Kuki Inpi Manipur President pun thutah isei diu ahi tin, thutah kahin sei ding ahi. Hijeh a chu koimacha itobang kiloikhomna hihen lang, itobang koi thalheng hihen lang, itobang heicha chempong cho hihen lang, tupeh cho hihen lang, itobanga kilamkaina, kivaihomna, mopo pipu hijongle, kasei ding hi, koimacha kidemna, kinoisena, kivetsetna hipoi. Akhang, akhanga, Kukite, ahung lhung ding phat hoa, iche diu, tunia athi ho, inung geldoh kit teng uleh, Kukite dinmun chu, hitobang hiding ahi, ti khohsahna jal a kahin sei ding ahi. Hiche kahin sei ding jeh chun, kotu hon, lamkai jaumtah hon, phat kilem chang hin pe jeh in, kasei chet nom khat vang ume. Hiche lai platform mangchan, ikiloikhomnau jaumtah lamkai ho jouse hin, jat le nam kachan khompi ho jouse hin, tunia chulai mun sese a hung kikhom khom hilouvin, ichennau mun tin jouse a tuni Separation Day tia mangkhom ho jouse angsunga, tunia chulai a kona kasei nom chu, mihem kahin, jat le nam min setna thei kaboldoh ho jouse um ahile, Pakai minin, athi ho jouse le lamkai ho jouse le, muntin gamtin a hung kikhom ho koma Pathen minin ngaidam kahin thum in ahi. Hijeh chun, tahsa hing ihiuvin, Pathen in leiset eipeu ahin. Thumakai khatna kahin seinom chu, leiset hi khanglou ahi. Mihem hi nitina kikhang ahi. Mihem hi nitina pung ahi. Leiset punglou ahi. Leiset khanglou ahi. Leiset hi kiche che ahi. Masang lai pen, ipu ipau jong pen masangin, aching athem le khathem khat in, hitin ana seije, leiset chung hi ahat hat in bou lo ding ahi. Darwin in, survival of the fittest, ana ti hi. Hia chu Kukite, ihat lou uva ahile, gam leiset ichan jing diu ahi. 1917 a konin, gal ihin nei jun, ipu ipan thucheh asei chu, thi toh, man toh, ana ti hi. Tuni chan geiya hi, gal itona jouse uva, thi toh, man toh, ito u ahi. Kiletsahpi hoi thei poi. Thi toh, man toh ito u ahi. Amavang, kaseinom pen tah chu hiche hi. Ipu ipa khang a chun, Anglo-Kuki War in itiuvin, Chahsat langa konin Jampi chana, thingkho le malcha, ana kankhom un, ana kithat to uvin, lhum lam ahin, so lam ahin, sim le mar ahin, haosapi pu jouse, ana umnauva chun, thingkho le malcha ana kithat to uvin, ana kihouto un, sapkang ten adou un ahi. Ajo tengle chuchu ipi kasei dam kahin sei ding ahi. Hia chu Pu Ngamseijin, puldou lala, ali puldou hah kasa pen e ti ahin. Ken jong puldou lala, Kukite sung puldou hah kasa pen e. Meitei toh ipul jong kadou lel poi. Naga toh ipul u jong kadou lel poi. Kukite sung pul hi kadou lel ahi. Hia chu mi tampin, Lamtinthang in, kum ijat ham khat, kum khat kum ni, gam le nam ngailut thu hin seijin, Meitei ten gal ahin bol phat in, amel alha kimu tapoi tiuve. Ahipoi. Lamtinthang in, gam le nam angailut chu, kum 2023 a hung kipan ahipoi. Meitei ten gal apat jeh a, Lamtinthang in gam le nam angailut ahipoi. Lamtinthang hi kum lhomcha hin, akum keh khat val hi gam le nam ngailutna, aphat le anikho hin pedoh jing ahi. Hichun, Meitei gal jeh a, gam le nam ngailu hon, Lamtinthang in, gam le nam angailut thu hi, integrity le principle thu hi, question bol tapou te kati hi. Tunia jong, atahbeh a, gam tum idel diu le, amasapen a kalol kadoh ding hi nalai je. Atah kasei hi, thutan sei taute. Jeh chun, ipi jeh a tunia hi Separation Day tiu ham. Ahin sei jousen, thil tampi pi hin seijun. Kagelin, ahelou pen, ahethem lou pen, achin lou pen hijongleng, kangai jin hile, ipi jeh a Separation Day ham, Separation Day tahtah chu itobang ham, ti hi ahin seinaun, kei lunggelin, alhing jep lou, amaho hin sei ban chu themcha khat kahin sei ding, hiche way forward hung hi ding ahi. Kum ni gal in nei jun, ihung che, hung che un, kum ni sung ahung lhin phat in, ikikah uva, natna jat chom chom hung lhungin, kihetthem louna jat chom chom hung lhungin, amavang, tunia lamkai ho hin, Ichan geiya eilamkai diu ham, kasei thei pon, lamkai jong kahi poi. Ahinla, ahoulim masa ho lah a khat in ahin seitan, imakho hi sottah lut nalai ding ahi. Sottah lut nalai ding ahi. Jingkho hung vah le separate administration, Kukiland iti uvam, Zogam iti uvam, Zalengam iti uvam, kimu le ding ahipoi. Imuna diu hi thil tampi um ahi. Hijeh chun, hiche na dinga chun, hiti hin kahin gol in ahi. Akhatna a, ipi jeh a gam le nam na itoh jouseu hi, achaina lang hi, an cheh cheh louva, jung cheh cheh ji ham. Kum 2023 langa chu, hung an cheh cheh hi chu. Tua hi jung cheh cheh kigo hi, ipi jeh in. Kum 2023 a kona kahin sei hilou pi. Kum 2008 langa kona kahin sei jingsa chu tunai kahin thah sei kit ding ahi. Ipi jeh a gam le nam na itoh u hi, an cheh cheh louva, jum cheh cheh ji ham. Jam tah, stage langa hung tou ho, lamkai pipu ho, mipi ho, adeh a khangthah ho. Hitin kahin gel e, kagel khel hijongle, kingaithem u hitin. Akhat channa, tunin Separation Day tiu hitin, Kukiland tiu hitin, ipi ti jongleu hen, khangthah ho igeldoh jing kei diu chu, phung le chang ngolna hi iboncha chung uva um ahi. Hiche hi amasapen pen a idalhah diu ahi. Ipi ipute ana sei masa, kum 60 chunga hon phung le chang thu ana sei ho hi, kingailutna dinga ana sei u hin, tunia khangthah tamtah in kibung khenna inei tauvin, hijeh a chu kum 50 noilam sesen phung le chang thu kiti hi isei lou diu, hiche hi ngolpi lou diu ahi. Khatna e, anina a, gam tum, kivaipohna tum idel tahtah uva ahile, nam sunga tucha heicha chempong choi jouse, nam na mun cheh ngai jun. Koima cha operational area a chom a um lou ding ahi. Koima chan operational area atum atum a nei lou ding ahi. Hiche hi inam khantou lou nau, ikipunkhom thei lou nau, Kukite a dinga gam le nam del tahtah ihiu le, ipu ipan Chassad a pat a Jampi chan geiya kilungto tah a sapkangte sat bang chun, tunin nangho jong operational area nei hih un. Operational area nei jong tum hih un. Tua hih un. Hiche bol lai seuva, Zalengam kiti, Kukiland kiti, tunia mipi hung kikhom ho hi, ihep u hi ding ahi, ingol bol u hi ding ahi. Tunia ihep u, ingol bol u sanga kho jo chu, akhang akhang a, Kukite kitho jou lou nau hi ding ahi, ti kasei nom in ahi. Abanin, tunin, ipi jeh a imachal thei lou ham. Separate administration chu, koi in alhangsam ham. Hoilanga um hitam. Separation Day tiu ham. India danpi noiya, ipi kijih ham. Ipi kisei ham. Separate, separate itiuvin, ichennau, ikivaihomnau, sorkar, government kiti ahi, tunia ichenna jouseuva, Separation Day mang jouse hi, Manipur State Assembly a khu, eiho jouse talenga politician ho represent eibol nalai u ahi. Hijeh a chu, kathusei jouse hi, politics in la hih un, politics tahtah kasei ahi. Separation Day idei tahtah uva ahile, tunia separation, separate administration, lhangsam hon, nilam kai uvin kati ahi. Nilam kai uvin, Hoilanga na um u ham? Tunia jong khat beh thu nasei mo u ham? Ipi dinga thu sei lou u ham? Nangho nahiu lou ham? Separate administration tia samphong. Hoilanga na um u ham? Mipi kijot le makai tang u. Mipi nalamkai teng ule, asang aja khangthah, thisan tahsa aphaldoh ding, kei jong khangthah tamtah jong aume ti hi separate administration samphong ho hung kipan un kati hi. Chouna kanei hi, hung kipan un. Nakipatdoh lou lai semin separate administration ijat in declaration bol jong leu chun ahom kiu ahi. Ahom kiu ahi. Mipi lhem pou te, kilhem pou te. Khangthah, akum akum, akhang akhang a ding ho hi lhem tapou te. 1917 a kona, gam leiset ijat in chan u tam. 1990 khang a jong, gam leiset, hinkho ijat in chan u tam. Tua jong, ijat in chan u tam. Tunia, eilamkai ding hovin, eilamkai lou ve, eilamkai lou lah lai jui le, khonung teng le, 1917 a kona, tuni chan gei, gam leiset imansah ho le, hinkho imansah ho jouseu chu, hung tam cheh ding ahi. Hitabang khang hi hung kit lou ding ahi, ka inkote ho. Hijeh chun, kana sei jingin, nam ngailu louva isim ho, Kukite representative, thalheng som inei ho chu, koimacha kitetpi hovin, nangho support na thu sei kapoi, Lamtinthang, anem nung pen pan, Delhi khopi a, tunia hi, hiche party, hiche party, hiche constituency, kisei thei lou ding ahi. Kukite thusim a, amaho jouse hin, thakhat tah dinbom e tia, phongdoh chu kahi. Achuti ahile, tunia separate administration samphong ho, kipan uvin, electoral politics ngau te, assembly constituency ngau te, operational area ngau te, illegal business ngau te, Pathen thusei ho jong kitoh uvin, pulpit a nadin doh le, nangho clarification kingai nom poi. Pathen thu jat kei le jun hilun. Taokhom jouse Pathen in asan thei hi, ilungthim u ngai je. Hichun, achaina penpen a, khangthah ho adeh den, Kukiten nam ngailutna inei teng ule, emotional, thangtom ji, lungsou ji, hitabang hin na itong jiuvin. Hiche chu hilou ding ahi. Hiti chi chi hi tia lamkai ho eihil chet diu ahi. Hiche dungjuia chu khangthah hon na itoh diu, la isah diu, khong ibeh diu ahi. Chuti louva, Meitei hon ithat uve, melse tah in ithat uve, itiuva, hiche lunghanna chu na itoh teng uva ahile, hiche sanga gal khoh jojo ibol doh jiu ahi. Hia chu lamkai pipu ho jong ipi isei uvam, asah uvam jong ingai ji diu. Adih poi tia ahile, phatecha seipeh ding ahi. Hiche emotional driven hi sot lou ahi. Hia chu Pu Chungthang Thek khanglaija suhdukul pen thah tabang itho jiu ahi. Sot lou ahi, asotna dinga chu rational debate, deliberation ngai ji ahi. Khatna, anina a, nam sunga na itoh teng uva ahile, thil tamtah um jin, thil tamtah um jin. Hiche ho lah a chu isei bang uvin, kiloikhomna iti jiuvin. 2023 kahet khel lou uva ahile, kum lhun lam chun, nam sunga haosa upa, ikiloikhom nau hin, mipi thalheng a inei ho hin, amaho jouse kihoukhomna, kiphatsahna, tunai cha isem u, Kuki Zo Council in jong phatsahpina nei chu, Suspension of Operation ho hi political dialogue, gam tommuna theija Government of India toh kihouna ding hi tengle, amaho hi ngansena lhingset akipe itiu ahi, hilou ham? Political dialogue hi Suspension of Operation a um ho hi ngansena lhingset akipe, akipedoh tai itiu ahi. Achutile, tunia hi nam sunga civil society inei ho jouseu koma katem nom le, nam mite chunga kataona nom chu, tutua Kukiten ingaichat u chu political settlement ahi. Hiche political settlement na dinga chu political dialogue ngai. Hiche tilou government toh kihouna ding umlou ahi. Political settlement a dinga bou kihouna ding ngaicha ahi. Hiche chu angaicha ngai le political dialogue dinga ingansei ho, Suspension of Operation, nam gollhang ho, heicha chempong choi ho chu ingansei sau hile, ingansei lhingset sau hile, amaho chu sol ute kati. Koima dang che daute, ajeh tamtah um ahi, tamtah la chu seileng ini lhum diu ahi. Hijeh chun adang, adang, adang jong sei daute, che daute, political dialogue, political meeting dinga Suspension of Operation ho che hen kati, midang che da hen. Ajeh tamtah um ahi, tuna kasei lou ding ahi. Hijeh chun nam hung kikhom ho jouse, hitobang chu hi, ikiloikhom nauva hi, hiche dinmun a chu umlou uva ahile, tunia achom che ding, achom che kit ding, lekha peh jong achom chom ikisem diu, signature jong ajat jat um diu, thil tamtah um ding ahi. Hijeh a chu ngansena lhingset a inei u, nam sunga heicha chempong choi ho chu ingansei uva ahile sol ute kati. Achaina in, 1956 min, ijat ivei a cheng ho, Kukite chu kithe cheh hen lang hile, hung kitomo uvin tin, agam leiset a mo le mo hung kiboi jun tin, tia hi pao dungjuija hi neocha cha a eina hom khen u hi. Hiche eina hom khen pao hi tunia ahethem lou tamtah in, eijute hi jalai a thangsa, leiset chunga agam vaipo, nisa lhum ngailou, sapkangte toh ana kidou, Kukite chu, Kuki kahi pouve, hiche chu kahiuve, khuche chu kahiuve, tia sei mi phabep khat hung potdoh ahi. Amaho themmo ahipoi, 1956 langa ijat ivei a cheng ho, Kukite kitomosah ding ana lunggel ho jeh. Tunia, Kuki kahi pouve, kahi e, kahi jep poi, kahi mong mong uve, ti ho jeh poi. Hiche jeh chun, khangthah tamtah ten, tunia hi, Kuki isap isap jeh a, Kuki chu phat ding ahipoi. Asunga mi ho chu ingailut teng le, achamlouva Kuki hat ding ahi. Achamlouva mi chu Kuki hung hi ding ahi. Hia chu ichalpang a Kuki kitah a, ilhai lele ahile, bang kisui. Ami ho chu ngailu te, amin ngailu pou te. Hia chu 1956 a, ijat ivei a cheng hovin, ikikhen telna ding u, ikibung khenna ding uva, lungthim ana vul pau chu, hiche jeh a chu tunia hi, ahethem lou tamtah in, kibung khenna inei u. Hiche chu avel a um kit nalou dingin, tunia khangthah hon, 1956 geldoh jingin, nam hiche, ama khuche, salang noilang, hiche khuche ti, seipou te, thakhat ihiuve, ju jong ngaisah poi, Kuki ihiuve, Kuki. Kuki ihiu chu. Tuni Tunia Kuki hi ve katia, kasap sap jeng mana hi Kuki hilou piu chu. Ihiu hi chu. Hijeh chun, hichan chu kahin seinom intin, sei ding tamtah kanei jin, ajeh a point nina kahin sei banga chu, tunia kahung lum jouse hi, hoilang ham khat lhut ding jong nom u kahe. Ajo lang teng le ipi kham hin sei jong kahe. Ahivanga ken tuni chan geiya kahin jot, kahin toh, kahin sei. Pathen in nampi ngailutna dinga eiseisa in, ken vang tuni chan geiyin vision jong kanei poi, lhagao a kona thilpeh jong kanei poi. Koima cha phung le chang in jong hiche sei jong ati poi. Amavang ikhangthah ho, tunia chate naote atamjo pi ma khu ding gelna kahin sei hin, politics jong ajao pon, phung le chang thu jong ajao pon, operational area jong ajao pon, assembly constituency jong ajao pon, Zomi jong ajao pon, Hmar jong ajao pon, Zo jong ajao pon, Mizo jong ajao pon, Chin jong ajao pon, Kuki ima khu ding ngailutna jal a kahin sei. Sei val mai le, kingaidam ute, kakipah e. Houlimna ngaitah le tilkhouna ngaitah inei peh uva, Pu Doctor Lamtinthang Haokip, social activist, ama chunga kipa thu sei jou lou, avel vel in sei uvin. Abanin houlimna ngaitah khat inei kit nalai uvin. Pu Thangminlen Kipgen, President, Kuki Inpi Sadar Hills, ama hi in, ama ilimnau vetsahna in, khutbet toh thoh in, stage lama ana kou taute. Thangminlen. Sun pha, phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvahna peu tin. Avangpha kahi ham, avangse kahi ham. Mi li, mi nga, houlimna langa, nalah a kahung chan thei a. Achaina lang kahung hita jeh a chun kakigotna tampi jong chu. Ahoulim masa hon ahin sei tauvin repetition bol da mai ing kating. Ipi hile, tunin ken athupi a, mipi hung kikhom ho lah a, kajahsah nom, chuteng le kangeh nom, katao nomna chu adang ahipon. 2023 May tarik 3 ni a, hiche nikho nitah a, chuteng le tarik 4 hin tarik 5 hijongle, hiche pet laitah a chu, ipi dinmun a ina um uva, ilunggel uva ipi ina um am. Lunghanna jong um intin, thangtomna jong um intin, jum le jachatna jong inei diu katahsan in ahi. Ponatna jong inei diu, kideimona jong inei diu. Hiche ho sese, hiche nikho a ilunggel in anei pau chu, tuni hi inei nalai uvem kati kadoh nom ahi. Ajeh chu kei mudan in vang, phat le nikho ahung chesa, ahung chesa peh a kum ni ahung lhin lang phat na hin, isumil gam tauvin. Hiche hi mipi in jong isumil uvin, civil body lamkai hon jong kasumil uvin, elected member MLA hon jong asumil uvin, thal choi himna thal nam sepai hon jong asumil uvin. Isumil soh tauvin. Ajeh chu gal hi nei hi nalai uvin. Ilungtum u idei u. Atum beh a kivaipohna, kivaihomna nei ding idel u ahi jeh a chu. Hiche imu tokah seh uva, ilungthim sung uva, hiche ponatna pa, hiche kideimona pa, min eibolna chunga, hiche thangtomna pa hi ilhaso thei lou diu ahi. Hiche chu nei nalai leu hen. Tuni a jong hi program kigon dan a hi ground jong hi letset nalai ding, lamlen a idim nalai diu, aneo pen a sei dinga kati. Ithangtomna pau le iponatna pau hi isumil gangval uvin. Hichu iche bepi uva ahi a le, itobang lamkai in tohgon nei hen lang, mipi movement ti mitin ipi lampang in sei jong leu hen, thangtomna le kitilkhouna lhasam teng le chu i movement chu dau jep ding ham ti kalunggel kahin sei. May tarik 6 langa chun phai sunga sepai ho camp ho Assam Rifle a hihen lang, CRP a hihen lang, 1st MR Battalion, 2nd MR, 7 MR. Imi isa teu chu, in terms of 50, 60, 70,000, hiche ho chun ina um uvin. Vangphatpi a chu, iloi le pai, kivoppi, igol le pai, Army ho ahiuvin, Assam Rifle ho ahiuvin. Namite potdohna thei ding lampi aume. Gari hin kihol uvin. Phai a iche diu, ikapuidoh diu ahi, anti uvin. Hiche ni a chun Kangpokpi pumpi a gari phat in short notice a ihol nauva chun bus hi ni ham khat bou ina mu uvin. Sepai ho gari toh kitho uvin, Gamgiphai a kona kipatdoh uvin. Imi isa teu phai a, pangdel ho chu ikapuidoh uvin ahi. Kahin seilona pen chu, hiche nilhah pu jing tan, tarik 6 nilhah a 1st MR Battalion a kilutna chu, a ground jong hi tua kikhopna ground sanga hi nga vei beh len jo inte kati. Mipi tua hi a ong lai imu uvin ground a, hiche nikho a chu a ong lai khatcha umlou. Ading loi, atou loi, mipi chu twi banga uti khu idimset jeng u ahin. Hiche nia kamudoh chu, tuni geiyin kasumil thei pon. Hiche nia min eibol nau, igenthei nau chu, tuni geiyin kapuna in. Hiche nia ikideimo nau chu, tuni geiyin kakideimo in. Alen aneo, ahao avai thu um talou. Thunei, thanei thu um talou. Hiche nia chu bus khat chu kiu soh kei uve. Neipui, neipuidoh in tiu uve. Hia chu kahin seilona pen tah chu, phat khat na hitobang dinmun tohte ina hi jeh uva chun, tuhin imacha kikhel naipon, ipi dinga isuhmil gon u ham. Hiche kitilkhouna nei jing u hitin, imachal diu dan, way forward sei ding hon sei nante. Ken vang hilang chu kasei nom pon ahi. Tutua Kuki Zo Council jong inei uvin, Kuki Zo Governing Council ma chungin aumin, Kuki Inpi Manipur aumin, CoTU aumin, eima eima subject aumin, way forward chu sei ding hon sei nauvinte. Keima puna district sunga Kuki Inpi lamkai khat hina a chu, ka district mipite vang chu, ilamkai hovin thu eipeh dungjui uva, ikigotna thei diuvin, kitilkhou jing um ute kati nom pen. Lamkai ho kithopina thei pen u chu, chuchu ahin, hijeh a chu Sadar Hills mipite vang, tuni chan gei pan la nau chunga hi, mi nang eivet nauva, mipi nang eikithangatpi nasatah tamtah aumin ahi. Alhom pen in kisei le, gal itoh nau sunga hi 70% effect, 70% casualty, kho le veng kihal hihen lang, frontline hijongle Thoubal langa pat a frontline inei u, Imphal East a frontline inei u, Imphal West a inei u, Bishnupur a inei u, Churachandpur a inei u. Hichan gei a chu, gal hi nam gal iti vang uva hi, 70% Sadar Hills mipiten ithoh u ahi. In kihal hihen lang, athi amang hihen lang, ipi lam pang hijongle, Sadar Hills te hin igal dou dan u hi, hat jah jah, ihat uve kati nom in ahi. Ahin, hiche a hi, kangeh nom be na chu ipi ham tile, Stand ma kapu hai. Tua jong hi ga ve leu hen. PR um masanga chu, Meitei hon ihung kap u le, eihon ilethuh uvin, ikap uvin, gal kiti ahinna pa chu, hiche langa kona chun akimudoh thei chu. President rule um ma kona hin, Meitei hon le eikap tapouvin, eihon jong ilethuh tapouvin. Ahile gal um kihetna hi ipi ham iti ahile, Meitei ho adop chabem a, avale le lou pau seh seh hin, Central Government mitmu a dinga chu gal hing jing ahi tia chu um ahi. Hijeh a hi tutua Central Government in atup pen tah chu free movement umsah uvin. Meitei ho jong chesah uvin, nangho jong che uvin, Imphal Airport jong mang uvin. Napui uvin kating, Imphal a kona Lamka lang jong jon uvin. Kichonto uvin, atiu. Hiche seh seh hi um ahitai tua hi. Ikichonto lou pau jeh seh seh a gal hing ahi. Ahile, hiche jong chu gel kit tauva. Hiche free movement chu aum lou ding ahi ahile, ating ding ahi vet kit na le Sadar Hills mipite hi kit u ahi. Lamka lang galkai a Meitei ho chena diu anei pouve. Moreh galkai a chena ding anei pouve. Eiho gam vang chu amaho dinga lifeline um intin, Dimapur Guwahati chen nom jong eiho gam ho pau. Hia chu kahin seilona pen tah chu, igalsatna uva jong tua hi akihet lona pen pa, last a khat aum pa jong hi, eijute mama in, in tin diuva hi hung um kit tan. Hijeh a chu, sopi, lamkai ho, u le nao ho, Churachandpur district a um hihen lang, Tengnoupal Chandel a um hijongle, gel u hitin. Gal thakhat nam gal isat khom nauva hi, Sadar Hills te agenthei behseh tan, iti lang panga kithopi be thei uvam ti hi igel khom uva, district a mopo khat hina a chu, hilai district mipi te a dinga chu panpina ingaichat nau pa chu, tuni a kahoulimna japhachen koma chu kangeh nomna, katao nomna ahi. Mi natoh taimona man hipon tin, ichunga Kuki Inpi Manipur um ahin, kakiphin nomna jong neokhat in sei kit ing kate. Department tamtah aumin, Rehabilitation and Resettlement Department aumin, na atoh u jong akimu in, alhainau jong apontho uvin. Ahin, policy matter a hi akikijamat be pon. Vangphatpi a igamsung uva hi, ithingnoi lamkai ho jong kipumkhatna hung ding khom phat uva hi, amaho toh Kuki Inpi kitho khom a, SAHILCA toh kitho khom a, hitia chu resettlement policy hi grouping center li a tua ichepi lai tau ahin. Hichea panpina eipeh uva MLA thum ho chungin jong ikipana iphong uvin ahi. Ahinla, i expectation chu ichunga body khat ahi jeh a chu, KIM chunga i expectation chu aum jingin, tumasanga neipanpi nau banjoma jong sangtah din panpi be diu kakinep nau le katao nau kahin phongdoh in ahi. Sum le pai dinmun hahsatna tamtah aum jin, in sei matauvin, Trade and Commerce Department jong kimno jin aumin, Lamka langa chu nute market kailhang ti them jong agong uvin. Ahin akidei chu ipi ham tile kum ni sunga hi Trade and Commerce ho jong hi i district na hung vil u hen lang, eiho district specific a jong hi policy program hung polut u hen ti chu ingeh nom kit uvin ahi. Finance Department hi tahtah ipi ipi lang hijongle, i district uva hi abang kom le igel teng le hi kachangseh uva hi hithei thei nauvinte tia hi neidon lou ham ti jong hi igel nom kom um jin ahi. Lamlen thun neo neo in ga kisei jongle, tua hi koi koi in hoilai a lampi isuh u ham ti hesoh kei uvin. Inam gollhang ho chungin jong kipa thu isei uvin, amahon jong nasatah a lamlen semna ipanpina um ahi. Ahin khatvei kah lah le kithopi dinga lom sum le pai ihol kom jongle akimu pon. Mipi jouse, adehsetna Kuki Inpi City a, City Branch ho khun veleu chun, mi jousen 5% ama kiphalna kham a, a income a kona chu ama ama Inpi puna sum le pai athot u ahin. Tuni chan gei in vang, i district sung uvin jong chu hung lhung nante, ahivang Kuki Inpi Sadar Hills thu in vang khatvei cha hung kha pon. Direct amun boina ho, Saibol lang boina hihen lang, Kuki Inpi Saikul noija medical ho boina hihen lang, chu vang chu athot u jong kahe. Ahin tunin, City Branch ho koma kangeh nomna khat chu ipi ham tile, ajo a kahin sei banga chu maximum casualty, maximum effect, Sadar Hills a hi gal consequences kitoh banga hin nanghon jong nin geldoh jiuvin lang. Keiho through a kitoh khom thei tamtah umin, City Branch lamkai ho jouse jong kangeh nom in ahi. Ijemtia hiche ho jong chu himona khat toh hung um ahile, aban chu ipi, iti kimachal mong mong ding ham, nei gelpeh uvin lang. Ahilouva ahile, Sadar Hills mipite sesen, hoilai mun in um jongleu chun, nasum tona mun dang a nato talou diu, district in pehin peuvin kati diu ham. Hoi deh lou ding ahi. Hijeh a chu tuni chan gei a hi, i kipumkhat nau pa, ache hoi be chetna dinga chu, ngehna le taona kahin nei thu ahin, kasei nom dang tamtah chu, phapoh thei nung tahih jongleng, district a mopo khat hina a kahin thum nom, kangeh nom pen tah chu, i galsat nauva hi Sadar Hills mipite kalel nau, kachol nau nei hethem peh uvin lang, napanpi nau le natao nau kangaicha jinge ti chu kahin phondoh nom in tin, chomcha kahung houlimna kasei khel kasei val um le nei ngaidam uvin lang, kateng le chomkhat khat gasei be ing kating. I kom uva um, ei ngah ho, apol ho hin, मेरा security forces, चाहे आप CRPF के हो, BSF के हो, Indian army के हो या स्टेट पुलिस से हो, मैं इस प्रोग्राम का एक फ़ायदा उठाना चाहूँगा। आप सबके ऊपर, शायद आप नहीं होंगे उस समय, लेकिन हम आप सबके ऊपर भी शुक्रगुजार हैं। 2 साल पहले जो आपने हमारा मदद की थी, हमारा कम्युनिटी, हमारा लोगों को जो अपने सुरक्षित से हमारा इस गांव तक पहुंचाया, हम सबके ऊपर, आप सबके ऊपर शुक्रगुजार हूँ। अभी तो प्रेसिडेंट रूल है, सब कुछ पीसफुल नज़र आएंगे आपको, लेकिन हम फिर ये भी कहना चाहूँगा कि आज तक जब से ये कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ है, आपने भी देखा होंगे, आपने अपना सीनियर से सुना होंगे कि हम जो कुकी ज़ो कम्युनिटी लोग हैं, कभी हमने आज तक हिंसा का पहला कदम उठाया नहीं, लेकिन जब हमारे सुरक्षा, जब हमारे ऊपर कोई हिंसा उठाएंगे, तो हम तो चुप बैठेंगे नहीं। ये तो एक इंसान होने के वास्ता हम कह रहा हूँ। इसलिए आप सबके साथ चाहता हूँ, क्योंकि आने वाले दिनों में प्रेसिडेंट रूल भी हट जाएंगे, फिर से क्या होंगे पता नहीं। लेकिन आप सिर्फ ये जानिए कि हम हमारा तरफ से कभी हिंसा का रास्ता उठाता नहीं है, लेकिन जो हमारे ऊपर करेंगे, उसका रक्षा हमें खुद करना पड़ता है। इसमें आप भी हमारा साथ दीजिएगा। चाहे जो भी हो, जो हिंसा उठाता है, उनके खिलाफ आप हमारा साथ दीजिएगा। Chomcha, amaho jat dinga iga sei uvin tin, ahoimo um jongle Pathen min kingaidam u hitin, Pathen in aphachom dinga isei doh kha um ahile, ibon cha chi tivin Pathen ibohpi tauvin. Houlimna ngaitah in seipeh uva, Pu Thangminlen Kipgen, President, Kuki Inpi Sadar Hills, ama chunga kipa thu isei un. Tuin houlimna achaina Reverend Doctor G.S. Gangte, Kuki Zo Council, ama ahung jing laijin, abana ding blessing prayer, Reverend Lunkhosat Kipgen, General Secretary, EBCCF, ama jong ina kiguppi dingin kahin temme. Tuin Reverend Doctor G.S. Gangte ikou uve. Amasapen in, tunia host te ho le CoTU lamkai te ho, kati chu program making committee te ho chunga anukha pen a eikoi jeh un kakipah in ahi. Ajeh chu asei nom chan chan sei hen eiti jeh uva hi anukha pen a eikoi u hiding kakichan. Hijeh chun mipi te ho jong natou nom chan chan u natou thei u ahi. Hijeh chu hihen lang, cheu teng le i host in asei khat chu, van lang ve uvin lang thu sei uvin ati ahi. Van lang kavet le kageldoh khat aumin. Nu, avan langa anisat le agojuh kigot khu kalung atheh jo pon. Van lang nisat gojuh toh alo a kilou ilah uva numei tampi tou ahi cha hi kalung atheh in ahi. Ajeh chu asat pet nu jong het man lou, avot pet nu jong het man lou, ajuh pet jong het man lou, atam atam tou na hi jeh uvin, hiche lang joh chu kalung atheh in ahi. Ipi jongle, tuni hin hiche chu kathem lou sasa a kipa thu kahin sei dan hihen lang. Mi banga kipa thu sei them kahi pon, kam them jong kahi pon, ahivanga, athu dan a chu, a KZC a member khat kaga hina dol a chu lamkai hon, Pu Mangsei in ka inkoten mun chonot nai nei uve ti dan hile. Akei jong hi, ache ngap lou lou ho chena dinga hi soljan khai kahi dan ahin. Ipi jongle nangho masanga kaga din thei hi nom kasan kakipah in. Chule hiche program ahin gonna, kei bang in minpha, ei tobang Patmos lhang chung dunga cheng mai mai a nangom pen tah, nei ga minpha ho hi kangaito le, kei le kei jong kaga kingaito le, loupi kahung kisa, kahung pom jin ahi. Ahijongle imacha kahi poi ti chu kahai mo deh poi. Tuni hin nisapi noiya tou nahi ve ti ding la, abang le alip ji jin. Alip noiya tou nei ve ti thei la hi duh da lou. Go noiya tou nei ve ti ding la ta la la le ni ahung sat kit le seilhum lha thei jong ahi pon. Ipi jongle aphat dungjuiya, a weather dungjuiya jong imacha boina neilou da tekhe a tou hi eiho Kuki chate bol thei sunsun lah a khat ahi. Ajeh chu houin a jong khu pengthah go jong kium lou, ahivanga phatecha kikhen tokah geiya tou lhum kei khu, imopohnau dan a igel u ahi. Tuni jong hin koi tobang ilah uva hi conviction lha a, tah Meitei toh kakihou kit tah le in gam kei nge tia thulhuhna sem khatcha na um diu jong kagin tapoi. Ahivanga chat lou lou da tou lang vanga chu ahile tena tetbutna um pouvin ahi. Hiche pa hi, eiho i uniqueness u ti dam, mi toh ikibah lounau, ilamdan nau ahin, nom jong kasan ahi, ni dalha jou kei leu chun koi koma kasei ding. Le, tunin, anukhah pen kahi jeh a hi kanop nop kasei kigot chu hi deh lou e. Kasei nom jouse lamkai hon asei u chu aboncha kei a kanganse e. Hichea chu amaho sei sese chu akipat til a pat a ajona chan anukhah pen chan geiya ahin sei u. Kolpao a kisei tailou sese chu abona kanganse ahi. Ajeh chu ka kolpao het jouse kagop khom a jongle ama hin sei la jao khat jong umlou ding. Achea chu alo ni kahet lou jeh a chu eipao a sei sese chu kei kakikoppi soh kei e. Kolpao a vang chu ipi ham kahet lou jeh in alo ni kahepon. Ama sei dan dan chu hitan tin. Ale, eiho hi kalungthima tunia hiche lai program mang dinga kahung laiya kalungthima um chu thil phachom tahtah sei ding jong chu um mama ding ahivanga kahet lou jeh in, kahet sunsun chu ipi ham itile Valentine's Day iman khom thei talou jongle Separation Day beh mang khom thei leu hin pha ding ahi ti chu kalungthima aumin ahi. Ajeh chu ipi kaseina ham hin hilchen kit le hung sao behseh kit ding ahi. Nangho le nangho na kihilchen uvin lang. Valentine's Day iti tengle mi kingailu ho, mi toukhom ho, mi pangkhom ho, ipi pi ham ho, kimutona le kilungsetna tentena jong hi khan tin. Tunia hi Separation Day chungchang thu hi, iman khom ding dan u, imang ding chet u kasa in. Agam agama, koi koi jongle, i umna mun cheh uva Separation Day, ajat, ajat chom chom a iman soh kei uvin. Ipi jongle, hiche kah lah chun lunggel kanei chu. Lamkai te hon, themlou ta, helou ta, boltheilou ta ti jongle, neiga minphana chunga avel vel in mipi te ho, lamkai te ho hin, mipi te ho hin, khuche lamlen panga touna kisuh lou ipi dinsa, tousa kihe lele a tou ho chan gei in nabon uva chunga, Pakai minin kakipana thu, chule KZC represent kahina dol a, KZC minin nabon uva chunga jong kipa thu kahin sei hihen lang. Ole, kasei nom tamtah lah khat kasei chai tan. Tunia, kisutu ho, chekhom ho jouse hin ilungthim uva, ipi nagel uvem vang kahepoi. Separation Day mang ihiu le, khat beh jong hi Meitei ngaiya lunghel ham, ahiloule, ahiso ham, akap ham beh jong hi kium le chu Separation Day tahtah toh jong hung kilou ding ahi. Koimacha hi Meitei ngai la kium lou, alunghel la kium lou. Ahitah hi, iga um hi kangaito le, kijen jong kasa ngap suhsah in. Hiche kah lah a geldoh um mama jeng chu ipi ham itile, eiho hi numei anung langa jamtoh mo ho khu ibah uva mo katina khat jong aumin ahi. Anung langa jamtoh mo kiti chu, ajamna, adalhah ten aga kouseh le nung che jiji. Chomkhat chomkhat le a in lang uva nung jam jiji ho toh khun ikilo diu ba ham mo katina chan gei jong aumin. Hiche khu separation kiti lou e khat te ho. Separation iti teng le, achena lang langa umcha khe khe ho khu separation kiti e. Tua hi eiho hi Biren in siki ahop le idel u, makhai ahop le idel u. Hiche langa Kim in, Kuki Inpi ten chang chang kg 1 ahop le inung del kit u. Hiche Phai le Kanggui Kangpokpi kikah hi kile touna uva hi, ikeng u jong hi nil lha hitam kati ahi. Hiche chun ana ngaito uvin lang, mi kaneo laiya gollhang hon la asah uva, mi sei popo natahsan e goldei lanu ati u. Hiche dan a hi kholanga pan ipi cha khat nasei jongle idel u, hilanga hon ipi cha khat nasei jongle idel u hi separation vang chu hilou jep maithei ahi. Hiche chun ana ngaito uvin lang, eiho boipi hi ipi separation um jong hi, ikihet chet u jep uva jong pha hilou ham na. Cheu teng le, jinei hon jong he uvin lang, na in u nan dalha u, khu tua nachenna pao a ding sesa khu nan dalha u hi ana. Insa inlhang ho jaolou ei ti khu geldoh uvin lang. Insa inlhang ho jaolou ei. Hiche chun tua nachenna pa sese chu ngansen lang. Na inlhang uva chengpa ho, na insa uva chengpa ho chu galdon hih uvin ti hi. Tunia KZC min lom lom chu la hi kati ngam pon, keima min beh a kahin vaihah nom ahi. KZC a lamkai hon ihedoh leu, ihung dop lhah diu. Alekha them ho dan dan in ga kisei le, eiho hi adihtah sei dinga chu sociology term a isei dinga ahile, eiho hi tu dinmun a hi population transfer ihiu ahi. Ajeh chu population transfer iti teng le icham lou a ipi ham khat in force a idalhah nop louna beh khat u dalha dinga ipi ham, icham lou uva eikikaidoh, eikipuidoh, eikinodoh ahi. Ahivanga icham lou lah a jong chu eiho hi choplop te ihiuvin, Israel chate tobang. T. Daniel in, scholar T. Daniel in, eiho Israel chate ihiuve ti ajih khu phaten, alekhabu um hen lang ana sim leu chun phate, ikilo dan dan u chu ngah khe hi jeng e, seibe ding umlou. Achu jong khu min acham lou a puidoh le, Mose in, isopipa Mose in Israel ho Aigupta, Egypt a pat a aga puidoh le, anung chu ajui nau, ahivanga, kolanga, Egypt gam a, ajubel u, asabel u, achangchang u, ameu u, auicha, acha u ngai a, lunghel a, thi kigo jong atam atam ahi. Tua hi Separation Day mang ho lah a jong hi, hitobang lunghel puldou chu i um kha uva ahile, khantou lam mano dom dom u te ti chu, le, i kivai khat ahi. Le, min i cham lou va ei kaidoh jou nunga, akoi pachat lo ding beh jong hilou va, mipi deina le, mi lunglhaina le, mi kipana boldoh ding dan dan a, i cham lou va in dalhahna mun khat. Gakhot na, gatao ho hi, Kuki chaten chuti lom lom a natoh a, kiseimona a i nei ding un adei um pon ahi. Asei dan ka thep lou ahin. Pathen thu hi ngap sah hen lang hile, kithem hilou le lo ni hi um ding ahi. Counseling bol ka hung ba jong le lamkai hon ni ngaithem uvin lang. Tua hi, eiho hin gamtum, chule i lau khat ipi tamo, i sah sah jeng mo. Tua hi, la khat na sem ding a, la sem them hon, na sem ding uva ka dei. La khat a um in. A la hilou, a kisem lou lai chu la la ti thei pon te. Ka dei khat a um in, chu alu la a Meitei a ja ve ti hi. La khat hin sem tem u. A jana ding um de hi khat te ho. Hin sem doh po po le chun a jana ding ka he nai. Na ngaito uvin lang. Koi tobang in isah uva pha am. Joint CoTU artist te nasah uva pha ham, ahilou ahile koi loi sah ding ham khat in hin sem tem uvo. Hiche chu Kanggui langa nu le pa te ho, nungah gollhang artist ho le la bol thei ho ka request nop ahi. A unified command iti ho, ajou a Doctor Puna gasei ho, ima jouse ga kigop khom, houbung kigop khom ding ho jong hi, mo sei sei ji hih uvin, koima nadat thei hih e. Chule phale, eima laltouna hi koiman kidalhah nom lou e. Kei jong kakikham kham a, kachenna khu, i kahapi ning u kai jongle, kadalhah lou e. Ajeh chu mun dang a la leng kichang lou lou, kainu va khoi le, kei le kanu sese kai a khu. Kanu aham louna pou le kei chu leng kahi jeng. Hichea chu koiman kainu a pat in kaidoh jou lou ding. Hichea chu houbung iti jong hi, nanghon nahet khel u ahi, Doctor Pun jong ahet khel khat um ahi. Bible College kiti khu lhagao mangthai laina sese kisuhtona ahipoi. Houbung ngailu ho kisuhtona hilou ahi. Rehabilitation center ahi. Leiset chunga mi kidoimo phasah khat kisuhtona ahi. Hiche ho lai chun Bible ahin jil uva, master, doctorate ahin mu uva ahile, humpi alha kitohpeh toh kibang ahi. Hiche chu kipumkhat, houbung khat a um ding ti kim loi upa naga sei ho chu mang la, mang loi tai. Mang kicheh sel ahi. A meithal choi ho bon kipumkhat thei lou le. Bible ho i kipumkhat ding ati ham kati. Hichea chu, doctrine iti ho hi mi doctrine hi ana. Tia chu mi toh kitona dinga doctrine ga kijil hilou ve. Ajeh chu kitona ding mong mong umlou ve. Kitona kiti hi Christa koma um ahin Bible College a khu um hilou ve. Chua pastor hon lamkai hon, nei nel nom u le vang ka um lou phat le sei vin lang ka um peh ding vang sei. Le, chule eiho pankhom ding hi, i kilo le kipangkhom thei dam, i pankhom lou le la, ahi thei hi no. Pankhom ding ti le la, i kidoimo sesu. Ele, KZC in ipi kabol doh diu ham vang kahepoi. Ahivanga ipi kabol doh diu ham ti nadei dei u chu hun polut leu chun, hiche chu kabol doh got diu e. Atua hi nanghon keiho bol doh ding boipi lou a, nangho bol doh ding sese naboipiu le, keiho hin toh ding kahet lou chu la. Thilpha nahet jouseu YouTube ma na upload uva. Thilpha nahet jouseu WhatsApp ma nakoi u le, keihon imacha kihe ji talou. Achea chu YouTuber ho nahiuvin, WhatsApp ho, par ho nahiuvin, i par par nahiuvam kahe jou jai poi. Hiche ho chun ahithei ahile, lungset tah in tutu dinmun a Kuki Zo Council, political pressure eipe dinga, eipuihoi dinga, eitosot ding le, ipi ding ham a, nangho jaona a ilhen doh teu chun, toh ding akihet uva, thilpha ahet uva, mipite lhahsam le ngaichat ho chu ahet uva, hiche adeinau pa chu suhbulhit theina dinga, pressure ahin peh theina ding uva chu, private minister ngen changin khosa hih uvin lang. Private speaker, private, ipi ham ngen changin bol hih uvin lang. Keiho koma hin khat beh jong lekha, lamkai te ho, Meitei ho chu ipuilut lou chu phave ta o ti beh jong vei khat beh jong sei tau ti. Nanghon politics nahet jouse WhatsApp ma nakoi u. politics thil, Kuki chate a dinga thilpha nahet jouseu YouTube ma nakoi u. Ahi chu abangin asei thei dom, asei thei louvin nakoi tho. Asei thei thei in nasei u. Ahile chu ho chu, keihon kakiholdoh thu thu diu ham ahilou ahile, itolo diu ham kahet lou, chule lekha them la kitam lou na keiho. Nangho banga hi thinker hi kitam behseh louvin tin. Hichea chu ahithei ahile, Kuki paocha hin hin jih uvin lang. Oi apu, tuni la le duty po diu ham, po lou diu ham mo hin ti ji ji leu chun alona ji kahe e. WhatsApp ma lamkai angai poi. Ipi lamkai hi vam, pastor hon ipi abol ham ti ho, kabol u nahe nom u le hung tao ti. Vannoi leiset pi YouTuber hon napoh u ham? WhatsApper hon napoh u ham, koiten napoh u ham kati chu. Hijeh chun Kuki society lamkai ding le enkol dinga chu Kuki Inpi CSO chom chom tampi kinei lou. Sonlel mel pulhai jong lang un mi nganse ta di tang u bo. Kiseimo behseh hi tang u. Hiti lom lom a hi nam khat kilamkai thei hilou e. Atou jong um inte, ading jong da thip jong um hitai, na kiseina vang. Kahe nai ti mana. Ahi che gal do ding, front line a meithal choi ding, pumpi kap ding, ipi sum, alag alag tokhom ding sei ho khu, jalkhun noi a, jalkhun noi keu, jalkhun chunga lukham a kikhu a. Kangkal khai lou a lum ngam lou hon. Kangkal khai lou a lum ngam lou hon mobile a na meh uva. Front line i do u le hilai hi i dei u i. Iti ho jouse hi thi loi. Hijeh chun kangkal ho doh a ham ngam gon hilou ho. Ahilou ahile hitobang lom lom a chu lim le pil nahi uva ahilou le. Vei khat vei jong hi platform a in hung dingdoh uvin lang, ipi ham khat vei jong hi hung sei tau ti. Atua hi natouna mun chena. Pasal ho jong apha mai mai nalai uve. Numei ho jong na nasa bou uve. Mai mai nahi uve. Tumasang jama chu kei vanga ji neilou kei chu. Achea chu hotel a katouna khat uva hi. A in a jong um ngap talou. Kichu, nangho kasei nailou, kichu ajou le na kiman hi uvin lang ken mun chom kho khat, kho chom khat ei kasei hi. A in, alhangpi a hi, nungah ahen behseh kiti ho. Ahilou ahile, nuthoi, kijoh lhapu lou ho. Chule, thil lui hol umlouna a cheng kha ho. Thil lui hol umna a cheng kha lou ho. Tamtah mi avah lele um ji a kula na. Achu ho khu adeh dia a in a lou a kitung ngap lou um ve tau. Achu ho cha jal a jong khu, ahoila ipi society, ipi society jong le thilpha tamtah ibol doh chu hina. Chu ahivanga amaho jong mobile meh pon tho behseh. Hijeh chun ol bol jep hite un tua hi ingaito ding u um a kahet chu. Igal u hi tuna Separation Day iti le gal kichai tina hilou hi. 99 kum in, in koteu toh Lamka khun nangho hetlou kan kana kidou uvin e. Khatvei jong duty a kadin jol jol le kalukhu ikap lhah peh u kahung kilungdam man lou. Ale, hiche laiya chu jana hi, nilhah hi kahung kihou u ahipoi. Ikicham lou le, ajeh jang um te ta, kakicham u ta chu. Ajan lhah a, pung 11 ham 12 ham a kichamna thu kisei. Eiho hi mi sincere mama jeng, mi sei popo tahsan jeng, mi phate ihiu chu, imitmo sesu vang uva. Acha chu ajan lhah a kichamna peace accord kajih u chu, jingkah a hung min sesu a in kote dang u khat a New Bazar a hung lou. Kuki chanu chapa adin madoh a um. New Bazar a khu. Ahile, itilo, ajan lhah a, ibola tua no, eimi natam nave, kaga ti le. Amin jan lhah a kicham ta chu. Ahivanga miho khu na. akicham tai tina vanga khu lungthim nei gige a khu kicham tah ba na mo tia khu min gal a vet ta diu chu. Eiho chu kicham tile chom lut jeng. Tua jong hi separation day ijah jeh uva hi Meitei ho la chop lut jeng ding hi nailou ahi. Hijeh chun sei ding tampi um ahi hijongle kei kasei nom atam behseh in, nin nung min pha kit hel chun kalunghel deh in. Ipi jongle ipoimo pen u hi Unified Command iti ding ham, ahiloule ibon uva kim aum ta ahile, kim jong hi nganse thei thei ngai nganse uva phalou ham na. CoTU jong aum ta ahile, CoTU jong hi nganse thei thei ngai nganse uva phalou ham. Atua jong KZC jong akoima jouse CSO le public in support ibol uva, endorse ibol thouthou uva ahile, chomkhat beh jong ipen ngaito uva mo, choloi in ti jong hi, themkhat beh jong ikhongai jeng uva phalou ham. Tua hi a KZC ho lhah ding, Kuki Inpi ho lheh ding, CoTU ho ban lhehdoh ding, ti ngen chan na boipi kit u le, vai jong hi kihom man lou u hilou. Nati lou. Ahile, aching athem ho, hiche platform a hin hung ding uvo iti le la. Hiche dunga chu idin nom na ahile, ibola ki eu eu dam ti na ba ti no ba. Ahile, kathutopna, kasei got, kasei masanga kathutopna. Hihen lang. Hiche chun tuni hin, ipi society hijongle leader bei a hithei lou ahi. Hiche chu leader aum ngal ahile leader te jong chu chance pe jep, kingaitona ding chance jong pe jep ngai ahi. Lamkai kinei ngal a lamkai hon lung agelna ding u phat ong mong mong neilou a. Iphat jouseu public in amaho demna, seisetna, oimona, taimona, douna, galna ngen changa ijah uva ahile. Lamkai hon hiche ho chu clarify kabol bol nauva, kei jong ga kijaosah leng na. Mi oimona, mi demna, mi seisetna, mi taimona ho jouse chu clarify kabol bol na lam uva, ka political pressure jong kahai pang doh. Hiche ho jong hi themkhat beh lung igel jep uva pha hilou ham. Hiche chun ken politics hi thuh tahtah sei ding kahepoi. Umlim in kei politics hi he chu umlim umlai a i um ahile na. Apha e, ti hi kei politics hi. Akidang behseh jong kahepoi. Ajeh chu pol science jil kha jong kahipon, college mu kha jong kahipoi. Kei mu chu umlim umlai a i um ahile pha e. Atou ding dol ihile phatecha tou thim thim ding. Asei ding dol ihile phatecha asei ding. Avaihom ding dol ihile phatecha avaihom ding. Angai ding dol ihile ibil kisuhtheng a mi seisei ngai ding. Hichea chu umlim umlai a i um le pha e, kasopite ho ti hi, KZC platform represent hina, nisapi noi kalala le, gonoi kalala le, vannim noi a tou ho koma kahin vailhah nom ahi. Hichea chun lungset tah in mipi ho hi, khochang he ho hin, sulungvai behseh pou te ti hi, khochang he ho koma kahung taonopna ahi. Ipi jeh inem iti ahile, WhatsApp ho jong nangho jong namu jing thou u ahi. Chujou teng le en jong kalala le, imin achot belbul vanga hi kalala le en jong kakive jiji ahi. Hichea chu, kivaihomna platform a kona thuvailhah, ahiloule order hile kilom tah a, thu tamtah politics hihen lang, thilpha kahepoi, thilse kahepoi, nahin jih jih uva. Hiche langa lamkai hon la imacha sei khalou, nangho seisei chan gei, amu lou jeh u ham ahilou ahile, ahet lou jeh u ham kihelou. Lamkai hon la ima seilou, WhatsApp a pa sei khu jui ding ham, jui lou ding ham, YouTube a sei pa bol sei khu jui ding ham, jui lou ding ham. Lamkai hon la imacha sei hin, itian sei diu ja tia, mipi le lamkai te ho kikah a kitomona ding le, kihetthem louna ding le, lungvaina ding boldoh thei scholar tam behseh ta hilou ham Kuki society a. Hijeh chun aphatai kasopite ho, hiche lang pa chu ol boipi hite non, tuhin i movement u hi, itile political a jong, ahilou ahile ipi pi kal a jong, separation dihtah chu ihin mu theina diuva, hiche ho sanga chu, o thilpha heten, na thilpha het u chu platform a hin podoh uvin lang. Chuteng le thil hoi he hon jong na thil hoi het u chu platform a hin podoh uvin lang. Seikhom hitin un. Tua Delhi a last a che te ho, ka pachat mama na chu government in, central government in angaito to a, hichan hi kisei hen lang hile, hethem uvin tin, pom thei uvin tin, soikai uvin tin, atiuva press jong, conference jong bol dinga ready made a umsa. Amahon a promotion na ding u thil tampi, avangphat na ding u central government a, amu ding u tampi kinepna dreams tampi nei. Ahivanga, aga che te ho, i lamkai te ho, keihon, ka mipi te ho, het lou ni chu hi soikai thei pouvin atiuva ahile. Hung kinah ja uva hung kikhen thei u chu. Central government jong ga kinahpi ngam jeng, ga kinelpi jeng thei lamkai inei hi, chomkhat tadia chu ingansea uva phalou ham. Hiche chu ka taona nom ahi. As a KZC represent khat kahina dol a. Hiche chun tuni hin politics ti chu, kei vang politics he jong kahipoi. Nangho vang nathem uve, eng hampi bangin. Them mama jong leu chun. Tu tadia Pathen hetpi louva leiset a thilsoh khatcha jong umlou ahi. Tunia i lamkai dunga Pathen in eipeh te ho hi. Tahsan lel, ginchat umlou hen lang, sun lel mel pu lheh jeng u hen lang hijongle. Tu tadia Pathen in i lamkai dinga agot teu ho, kho kalin thil tam behseh hi ngaito pou te khat te ho. I them nauve, i ching nauve. Hijongle, hiche ho jouse chu gop khom go jong hite. Gom khom leuvin thilpha, thil hoi loupi tah hung soh ding ahi ti chu kahin vailhah nom uvin ahi. Anu kha pen jong kahi jeh in. Chule, hiche ho jouse sanga apoimo chu last point a kasei nom in ahi. Hiche chu ipi ham itile Bible chang ahi. Bible chang mun khat hin sim inge o. Tunia hi koiman sermon dinga eikou hilou ahi. Hijongle Pathen thu beiya Kuki chaten i kichoisang na ding u le i kilapto na ding u Pathen thu tailou adang umlou ahi ti hi i pom ding u ka nom in ahi. Itobang in politics hi them in lang, itobang in galsat them in lang, itobang a hat hin lang, Samson sanga le soma hat pa hijongle chun Pathen deina ajao lou ahile Kuki chaten i bol thei u imacha umlou ahi. Hijeh chun tunia hung khom jousen hiche Pathen deina pa chu i pom them thei ding u hi i kivailhah nom pen ahi. Hiche a chu, Exodus bung 9 chang 29 na a chun Mose chun, tua hi asot lou a keima khopi a kona ka potdoh ding, chuteng le ka bante ho hi Pakai lama ka jah ding. Shall there be any more hares? Gopi ho, kehkhe ho, gelkhe ho, hicho chu um taponte. That thou mayest know. Hiche teng chule nahin het ding u chu hiche hi ahi. The earth is the Lord's. Leiset hi Pathen a ahi, Pakai a ahi ti hi nahin hetdoh u ahi. Pathen in athu isim u phattheiboh peh hen lang. Mose in Aigupta adalhah ding kon uva Pharaoh koma asei chun, ka ban hiche lai mun a kona ka potdoh a, naleng inpi a kona ka potdoh a, polam ka lhun teng le ka ban ka jah ding ahi. Hiche teng chule huipi gopi kiti ho chu um tapon tin. Chuteng le gelkhe ipi a dua da um talou ding ahi. Nahin het ding chu hiche leiset hi, hiche leichung hi, hiche gam hi Pathen a ahi ti nahin het ding ahi. Hiche chun tunia kahin vailhah nom pen chu ka sopite ho, hiche hi ahi. Ka leitol a hung valut in lang, itobang a hat in lang, itobang a kiletsah hin lang, itobang a them hijongle chun ka sopite ho, ka leitol a hung valut in lang, nei hung phin tan. Ka thei kham kham a ka te ding. Hilou di, ka leitol a kei hung tou, ka leitol a ka compound sunga ka deilou dan a hung um. Ka leitol a vetset um tah hung toi pa, hung toi nu. Ahilouleh ka leitol a hung valut na, ka insunga thil ho po hung gu nalai, ju le sa hung kham lut nalai ti ho chu. Iti ka vet na ka vet da di tam, ngaito tam. Pastor hon jukham houin kai dinga jong aja nom lou tamtah um ahi. Tua chu houin a pastor hon bon aja nom lou. Tua chu keima mimal in compound sunga koiham khat jukham a hung valut ding, thil phalou bol, Ahilou le ka thil ka lo ho hung tehse, hung bolse, ka hampa ho hung potdoh, ahilou le ka pahcha ho hung suse, ka theiga ho jouse hung teh lhapa chu, iti ka pahchat thei di, ka thanei khamkham jeng kati ka teh di. Hiche tobang a chu tunia i chennau leiset chung hi, Kuki chate a hilou pi chu. Meitei te a jong hilou ahi. Pathen a ahi. Pathen thangvah in um hen. Na chennau leiset hi Pathen a ahi. Hijeh chun Pathen in hiche gam a cheng pehpeh dinga eidei theina diuva hi Pathen lung i hol ding joh u ahi. Pathen lungtoh lou te chu i nop nopna hi kicheng cheng jeng thei lou ahi. I het diu khat chu, Pathen lungtoh lou te chu anop nopna uva hi cheng cheng jeng thei deh lou ahi. Hin sei nalai ing kati. Israel chate hi lentah tah a exile, gam khat in anodoh ham, soh le sal a apuidoh na hi vei thum hoitah a ana um ahi. Hiche lai chun Hiche na chu i het diuva kadei chu, amasapen a Assyria ten Northern Kingdom of Israel ana puidoh. Okay, okay, thank you. Hoilai in katah lel sasa nunga kabol e ti dan hile. Kei jong kapen, kakibol hansa kapen pen vang ahi, kahoilai lai hung e kisuh lou um e ti dan. Le, hiche la, chomcha khat ina ngai uvin lang, ina ngaidam hamham uvin lang. Ajeh chu Separation Day niseh a kimang thei lou ding ahi na. Hijeh chun ina ngai kham hamham uvin lang. BC 8th century a chu Israel chate ho hi agam uva kona Assyria ten ana puidoh u ahi. Hitin kasei ti het bailam dingin, Pathen in Israel chate chu Canaan gam a apuilutna ajeh aumin ahi. Khatna a, hiche gam a chu amaho kisustain na dinga gam le go jong hoi, hal jong hoi, anche neocha tu jong le lenpi pi soh theina, bongnoi le khoiju le bongnoi lonna gam a Pathen in ibola Israel chate apuilut ham itile, ama lim bol ding, ama thu mang ding, ama deidan a um ding, ama vahchoi la sa ding, ama koma soma khat pe ding ati e. Ahivanga Babylon, sorry, kajo, Israel chate ho Canaan gam a hung lhun uva chu, atira chu apeh cholchol nauva chu, atira chu la jong asah cholchol nauva chu, ipi ipi ham jong kabol cholchol nauva chu. Ahivanga phat chomkhat jouva chu hiche jouse chu alung u hung lut talou, ahin ngah tauva chu. Ahin ngah u, soma khat pe nom jong um talou, maicham sem nom jong um talou, Pathen thu mang nom jong um talou. Sabbath nit ding ati jongle, anit lou jong hi maithei. Guchat bol hih vo ti jongle, abol teitei u hi maithei. Na jouse in ati jongle, sei teitei u hi maithei. Pathen thu nit nomna Israel chate koma chu aum talou phat na chu, ajona, ipi bol tam iti ahile, Pathen in, o, ken hiche lai gam a hi, keima eilim bol ding le, keima loupina ding le, keima deidan a um dinga kahin puilut nahiuvin, hitia chu na um nom lou uva ahile, nangho thu thua na um theina ding u gam kahe ta, Babylon te khut a kehdoh a. Hichu la na, houbung hon ibona ihetsau hiche thusim ho hi. Hijeh chun tunin kasopite ho, hiche gam le hiche leipeh, ipu ipate hon ana lona gam u hi Pathen in eipeh u ahi kati lou ahipoi. Eipeh u ahi nai. Ahivanga hiche gam a hi Pathen a dinga ikimanchah nau adih deh lou ahile, hiche gam a hi eiho jong sottah ichen deh lou diu ahi. Eipuidoh thotho ding ahi. Pathen thang, Pathen vahchoi la sa nom lou te chu, vahchoi la kisah louna gam a Pathen in akoi jin ahi. Soma khat pe nom lou ho chu soma khat pe ngai louna Assyria gam a Pathen in atoldoh tan ahi. Pathen vahchoi la sa nom lou Babylon gam a Israel chate atoldoh le, ahi dan dan uva, Sam a kona ve leu tin, ipi asei em, Babylon lui panga chun katouvin, ka guitar ho, ka huisam bah chu ka chun ka kha, thing bah ho chun ka kha, nen gamlapiu chu. Mi gam a kalhun phat uva, la sa ding phat u. Covid laiya, houbung lamkai hon houin akhau le, ahouin kai khalou chacha, aphun pen a pang. Ahi chu tobang bep chu ihi uve, Kukite hi. Ma nan jong gel hiuvin ihinau kasei bou e. Hichea chu Canaan gam a Pathen thu mang nom lou ho, Canaan gam a Pathen loupina dinga hinkho mang nom lou ho, semphatna dinga aphapen chu Babylon gam a toldoh ahi. Tuni hin kasopi teho, adihtah kasei, Pathen in every incident hi ama purpose dungjuia um bou ahi. Khatcha hi, kate ho ni iti ka Kuki ho chu Meitei ho toh ana kinai tauva mo. Pathen alung adong poi kasopi teho. Pathen lungdonna hi chu chu hilou ahi. Pathen hetlou ka kidou hilou pi uva chu. Hiche incident a hin Pathen in deina anei e ti hi tahsan cha ihi ngal u le itahsan u ngai ahi. Tahsan cha hi ngal, tulai eiho Christian hi dan hi aboi umna chu ipi ham itile Pathen iginchat u. Ahivanga Rome in ipi asei em itile Rome lekhathot in Pathen chu iginchat u, sorry, I mean, Pathen chu iginchat u. Ahivanga Pathen banga ilim bol nom lou u. Hiche chu tunia eiho dinmun ahi kati nom ahi. Kei ka Yahweh nati jongle phana chu kholou. Ahivanga tunia hi alhangpia idinmun u chu Pathen chu ihe nauve kasopi teho. Ahivangin Pathen chu Pathen banga ilim bol nom lou jeh uva tunia eiho semphatna dinga Pathen in ichung uva deilou pipi a sopi u le nao it lailai, icha inao toidong lailai, jani val jen hitia hi, melmu talou dinga Pathen in eiphalpeh u ahi. Pathen program ahi. Hiche chu tunin we have to accept God's purpose. Pathen deina pa hi accept ibol u ngai ahi. Hiche chu tunin kasopi teho, houin a jong, kholai a jong, houin a i um u le, houin sunga natou kholai tai. Tunia ilah uva, ju a dua du na um thou diu chu na, ahi chu tui chu. Kei jong kadu. Hichea chu tua jong kache le, kavale na koi tobang ju don toh kakitoh kha le, kana long le na le ni a. Ha, kaga ti le. O, kei a jong len pipi kakihop lut ji e. Nom kasah dan. Kadu lou a kangah hilou e. Khat teni pa cha nadat thei lou a kangah e. Hichea chu, hiche hi Pathen in adei poi, hiche hi Pathen in aja poi. Tahsan chate ho a ding ahipoi. Hiche gamgi hi kakhokal lou ding ahi tia pangsal cha khe Kuki chanu chapa atam dungjui toh kilhona Pathen in hiche gam hi phatthei aboh ding bou ahi. Christian a ikiminvo jeh u chu Pathen in eimo lim bol sesu ding jong hilou e. Laisa mana i Pathen kiboh papa jeng hilou e. Soma khat sum pheng len tah tah i choi lut jeh u e, chepan nabol hoi e van gam a namin kaji lut ding ti um kholou lai. Hiche chun kasopi teho lungset tah in kei jong mi lhasam pen kahi nai. Hijongle apolam tah tou ho jong hiche lai a um ho jong. So, Pathen in adei. Lhagao a conviction. Integrity hoitah, moral a jong ipi jongle, kitahna neitah, itohna lam jouse le, imajon cheh uva, ipan lou uva ahile, igam u hi Pathen gam ahi ti sumil louva, mi leitol a inop nop bol lou ding ahi, kasopi teho. Pathen leitol a ichen uva, Pathen deilou bang thil iboldoh tam behseh tah jeh uva hi, hiche leitol a kichem dinga hi Pathen in eiphal lou ahi tadem o ti hi. Tunia tahsan chate ihi jeh uva chu, thil jat chom chom a kikhop khom nahi jongle, Pakai mina kahin vailhah nom u le katilkhou nop nau ahi. Hijeh chun Pathen gam a cheng, Pathen leitol a cheng ihi jeh uvin, jumlam jalam hedom ute. Houin ikai teng khu le, ju du pen in jong, houin sunga khu ju kidon lou ahi. Akikham kham a khu, kam thu sesu a kitou tou pum ahi. Ja du pen in jong, ja kichep lou ahi, houin sunga khu. Ipi jeh in, itah lel sasa, ikap ichil kimom a kival a, itah khu, houin kikhen kal ngah le la khu, hibang se kisuh ahi. Houin polang ilhun teng le inop nop kibol ahi. Mi leitol a um ihi jeh chu mi deidan bol chu igot diu ahi. Pathen leitol a um ihi jeh uvin Pathen deidan ibol u ngai ahi. Kitahna inei u ngai ahi. Lhagao a jong, tahsa a jong, chondan a jong, khandan a jong. Israel chate ho chu Pathen thu anit lou jeh uva, Pathen in atoldoh ahi. Pathen sanga ama idol worship, idolatry. Mihem hina dol a angaisang jong sum. Tua eiho in Pathen sanga sum ingailut jou, Pathen sanga numei ingailut jou, Pathen sanga pasal ingailut jou, ngailut jou. Ihao jeh uva chu, hiche gam a ichen sot ding, ama leitol a ichen sot ding u hi, Pathen in aphal lou ahi ti jong hi, ikingaito dom dom ding u kanom in ahi. Tuna kasei ho hi, iti KZC pa jong Pathen thusei a hung a bang in iti diu ahin. KZC ten Pathen thu dalhau te ti resolution kanei kha pouvin ahi. Pathen thu jao louvin vaihom u te ti hi ka resolution uva jao lou ahi. Hiche chun tuni hin kasopite ho, deisahna tamtah toh. Tunin ichennau, akhomin chu Kangpokpi hijongle, Pathen leitol ahipouve kasopite ho. Mi leitol a inop nop bol pou te, umlim umlai in um u te ti chu, tunia hi, ngailutna jeh a kavaiha nom pen chu ahi. Damsot uvin lang, Kuki Zo chate ho hinkho le makho, Pathen in ahin lamkai a, aman aban ahin jah a, Mosen, hiche Pharaoh inpi a kona kapotdoh ni teng le kaban kajah ding, hui le go te ho le gel te ho jong chu hung thip tante. Hiche teng chule hiche gam hi Pathen gam ahi ti nahin het ding uve ati. Hiche tobanga chu Pathen lungsetna le khotona ban chu jah a ahung um a, hui le go te ho jong ahung thim a, gel te ho le thi le manna le kal le dana te ho chu ahung man theina ding. O, kadinna mun hi Pathen leitol ahi, kaumna mun hi Pathen leitol ahi ti hi ihet ding u. Tuni hin Kuki Zo chate ho jouse, Pakai mina ikitepna ahi. God bless you all. Kipa um lheh jengin achaina lang hung chih cheh, hung chih cheh jengin. Chujongle Pu Reverend Doctor G.S. Gangte, Kuki Zo Council, houlimna achaina pena nang hung kikoi chu, anjo a nangma houlim bangin nangin jong ajeh nana kigeldoh dingin temna kahin nei kit in, ajeh um ahin. Mipi te ho jouse, achol nung sanga vitamin tui tah tah nan hop chu, hiche chu ahin, hijeh chun achunga kipa thu avel vel sei jou lou, kahin sei kit in ahi e. Tuhin, program hi achaina lang thim in amano ding u ahitan, hiche masang chun, tuchan geiya, igam u le inam u ngailutna a tunia, hung kalsong ho jouse tuchan geiya panla a, atouna a kona ling lou hela, tou jing ho jouse chunga kipa thu avel vel in committee ho thakhel in kahin sei jin. Chujongle tuni hin, inam sung uva dinga hetthei Pu Doctor T. Lunkim jong ahung lha in, chujongle Pi Rose Mangsi Haokip, Advisor Kuki Women Union General Headquarter ama jong ilah uva hung lha in, amani hung lhat jeh in jong anom chom in, amani chunga kipa thu isei uvin ahi e. Chujongle tuni hin, CoTU Women Wing, chutah le CoTU Defence Department, Kuki Women Union Sadar Hills, Kuki Women Organization for Human Rights, Sadar Hills, amaho jouse makaina hi usher eihin bolpeh u ahin, amaho jouse chunga jong kipa thu isei uvin, agom ma dingin ibon uvin khut hamlah lang khat beh na beng kit u hite. Kipa um in tuhin blessing prayer part eilahpeh ding uvin Reverend Lunkhosat, nei ngaidam un lang, Reverend Lunkhosat Kipgen, General Secretary EBCCF, aman phat hung kilah ta dingin phat kahin pe e. Phat ana geisang jep tan, mipi jong alhom thim lheh jeng tan. Hijongle tu phat chan gei ma eipui u Pakai Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi. Chuteng le ngailut jal a tuchan geiya gunchu tah a panla ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Program kana vetna chun condolence eilamkai diu Pa Pakai Lhachapu toh blessing prayer mun hiche teni hin Pathen thu lamdol hi